أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь, гёресиз. Бир гесек дарсларыбыз бёлюнме борчлу болгъан эди. Неге тюгюл эсе, гёресиз, аврувлар болду, гечингенлер болду дегенлей. Къоркъутагъан аврувлар болду, кёп адам авруду. Иште, иншааллагь, гьали шу юрюлеген дарсланы гьюрметинден, биз охуйгъан илмуну арагъа салып олтургъан мажлислерибиз гьюрметинден Аллагьу Таала шолай аврувланы гётермекге де себеп болур, иншааллагь. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, бизге бу Аллагьны уьюню гьюрметин юрютмеге, бу бизге гелген сыйлы Ражаб ай, ашгьурул гьурумланы ичине гиреген Ражаб айны гьюрметин юрютмеге, биз оьзюню уьстюне зияратгъа гелген Сулайман шайыхны гьюрметин юрютмеге бизге, барыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», — деп айтып. Кимге Аллагьу Таала бир яхшылыкъ этмеге сюйсе, кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ этмеге сюйсе, шол адамны динде англавлу этежек деп айта. О саялы, къардашларым, биз шунда илму охумагъа деп, илмуну англамагъа деп гелген ёлдашлар, бизге Аллагь ягъында яхшылыкъ бар. Аллагьу Таала бизин шу ишге деп танглагъан. Биз Аллагьу Таала тавфикъ этмеген бусакъ, шунда олтурма болмас эдик. Аллагьу Таала сюйген заманда биз гелгенбиз шунда мажлисге илмуну англамакъ учун. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым, бизге. Гьали энни башлайыкъ узакъламай. Бугюнгю темабыз бизин жамаат намаз болажакъ, къардашларым. Жамаат намаз гьар заманда да, жамаат намазны сыйлылыгъы, намазны жамаат булан къылса нечик сыйлы бола, нечик савап бола. Сонг дагъы жамаат намаз къыламан деп адам нетсе жамаат намаз бола, намаз деп, жамаат намаз деп санала. Нетсе жамаат намазгъа къошулгъан адам, жамаат намазы тюгюл, индемей намазы да болмай къалып къалагъан гезиклери бола. Шону Аллагь ягъында не йимик савабы бар ва нечик къылмагъа тарыкъ жамаат намазны, шону гьакъында болажакъ. Бизге жамаат намаз бары да ерде тарыкъ. Мисал учун, жума намаз къыла бусакъ, жамаат намазда биз болмакъ борч. Барыбыз да жамаатны гьукмуларын билме тарыкъбыз. Къырыйынгда межит бар буса, яда уллу межит бар буса, авул межит бар буса, жамаатгъа барасан савап къазанмагъа деп, ону гьукмуларын билмесенг кюй ёкъ. Ону йимик гьаж къылма баргъан заманда барасан, бары да халкъ булан бирче жамаат намаз къыласан. Сыйлы межитге бардынг, Каъба уьйге, жамаат намаз къыласан. Мадинагъа бардынг, жамаат намаз къыласан. Сапарда, ёлда жамаат намаз къыласан. Биревлеге мавлетге, зикругъа, бир яхшылыгъына бардынг, жамаат намаз къыласан. О саялы не этегенинг де билмей гиришгинчеге, бир керен шулай мажлисде олтуруп, къысгъача буса да, шо жамаат намаз нечик зат экен, шону билип юрюсек биз, оьзюбюзню къолубузда савут болажакъ. Гьар даиман, имам шулай айтгъан эди, дарсда шулай англагъан эдик, шону биз юрютсек деп айтып берип, бизге де, сизге де англамагъа шундан, иншааллагь, бир зат гьасил болажакъ, Аллагь буюрса. Токътатып сорамагъа да ярай. Билей, бара тура туруп, мен дарсны охуй туруп, токътатып сорамагъа да ярай. Артымда сорамагъа да ярай. Дагъы мен унутуп къалсам, эсиме салмагъа да ярай. Мунда биз барыбыз да жыйылгъанбыз илму охумагъа, англамакъ учун, къардашларым. Гьали башындан бир азгъына тарихин, историясын айтайым жамаат намазны. Жамаат намаз, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген дагъы, жамаат намаз гьар даиман къылынып тургъанмы оьзю? Къылынып турмагъан. Гьали Пайхаммар алайгьиссаламгъа 40 йыл болагъан заманында пайхаммарлыкъ берилген. 43 йыл болагъан заманда элчилик берилген. Пайхаммар алайгьиссалам яшагъан 63 йыл. Шо 63 йылдан нече йыл жамаат булан къылгъан намазны, нече йыл индемейине къылгъан? Мадинада тюгюл, Маккада турагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалам башлап Маккада тургъан чы дагъы. Маккада тургъан 13 йылны узагъында. Шо 13 де йылны узагъында жамаат намаз булан бир керен де намаз къылынмагъан. Ай, шулай уьстюне белсенип, уьюнде къылынса да, булай гьали межитлерде, ачыкъда намазлар чакъырылып, шулай къылынмагъан жамаат намаз Маккада турагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Неге къылынмагъан о? Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю де янгыз. Ай, бир нече асгьабалары да бар. Агьлюсю бар, иман салгъан. Асгьабалар да осал болгъан. Ай, осал деген заманда динге гюч, къуват гирип битмеген. Биринчи Пайхаммар алайгьиссаламгъа динни уьйретген Аллагьу Таала, ол да агьлюсюне уьйретген. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалам ёлдашы Абубакар асгьабагъа уьйретген. Шолай асгьабалар бирерлети, бирерлети къошула-къошула туруп, астаракъ шу жамаат намазгъа уьйренмеге, ай, динге гюч алмагъа башлагъан. О саялы капирлер гюч этип къоймасын, Маккадагъы мушриклер гюч этип къоймасын деп, гьали къылынагъанда йимик, о заман къылынагъанда йимик, булай жамаат намазны Маккада къылынмагъан. Мадинагъа гёчгенде тюгюл эсе. А Мадинагъа гирген заман, гелгенде буса, Пайхаммар алайгьиссалам Мадинада нече йыл яшагъан? 10 гюн, 10 йыл яшагъан. Оьзюгер 53 йыл болагъан заманда Маккадан Мадинагъа гёчген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гёчме борчлу болгъан. Шо артдагъы 10 йыл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намазланы жамаат булан къылгъан. Шуну билип къоймагъа тарыкъбыз. Артдагъы 10 йыл. Ай, Макканы тургъан чагъы заманында жамаат булан намаз къылынмагъан, намаз къылынма башлагъан Пайхаммар алайгьиссалам Маккадан Мадинагъа гьижра этип, Аллагь учун, шо заман башлагъан намаз къылмагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жамаат булан къыла болгъан намазны ва уьстюнде туруп, оьзю де гьагизали деп намазда чакъыртдырып, уьстюнде туруп жамаатны упускать этмей, шончакъы да уьстюнде туруп белсенген жамаат намазгъа Мадинада. Гьали жамаат намазны гьукмусу шариат булан не экен? Гьали бары да халкъгъа бир аллатып, бир аллатып, бир аллатып жамаат намаз къылмагъа борчму? Бары да халкъгъа бир йимик. Юртну ичине бары да халкъгъа борчму? Яда бирев этип къойса да боламы? Яда буса нече адам къылма тарыкъ о жамаат намазны? Яда суннатмы? Шариат булан гьукмусу, ай, статусу деп бола. Статусу карагьатмы, суннатмы, борчму, фарзун кифаямы, статусу жамаат намазны Аллагь ягъындагъы инсанлагъа борч этип салгъаны нечикдир деп соралынагъан соравгъа жавап, къардашларым, жамаат намаз къатты суннатдыр деп де бар китапда. Ва фарзун кифаядыр деп де бар. Токъташгъан сёз буса, къардашларым, жамаат намаз юртда бир ерде сама къылынма тарыкъ. Бир ерде сама намаз чакъырылып, намаз чакъырылып, дагъы булай загьирдан, ислам динни аламатлары билинеген кюйде, арив къычырып, намазда чакъырылып, гьа, гелигиз гьали, жамаат намаз къылайыкъ гьали деп айтып берип, шагьар болуп, юрт ер болуп, бир ерде сама жамаат намаз къылынмаса, савлай шо юртну ичиндеги гьакъыл-балыкъ болгъан эргишилерине барына да бир йимик гюнагь тие. Барына да бир йимик гюнагь тие. Мисал учун, гьали юрт, бизин юртну алайыкъ, башгъа юртну алайыкъ. Юрт ерде эртен намаз, бир ерде де эртен намаз къылынмай къалса, бары да шо эргишилерине гюнагь бола бир йимик. Бир ерде сама шагьар, мисал учун, юртда тюш намаз къылынмай къалды буса, шо заманда барысына да жамаат булан къылынмай. Булайына къылынды оьз башына. Бир ерде сама жамаат булан намаз къылынмады буса, шо заманда савлай юртну ичиндеги гьакъыл-балыкъ болгъан эргишилеге бир йимик гюнагь бола. Амма бир ерде сама арив намазда чакъырылып, жамаат намаз къылына буса, къалгъан бары да халкъгъа гюнагьдан къутула, амма оьзю къалгъан халкъгъа бакъгъан якъдан къатты суннатланы ичине гире жамаат намазгъа бармакъ. Шариат булан гьукмусу шолай болуп токътай. Гьали жамаат намаз шариат булан жамаат намаз къылса яхшы экенине не далил бар? Аллагьу Тааланы Къуран аяты бардыр, огъар гёре айтылынагъан: «وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك». Суратун Нисаны дагъы 102-нчи аятында Аллагьу Таала айта. Къазаватны ичинде деп айта. Къазават этип тура чы адамлар. Къазаватны ичинде. Ол сен адамланы арасында да болуп, давну ичинде де болуп, ол инсанлагъа сен гьагиз гьали намаз къылайыкъ деп айтып оьре тургъан заманда, сени булан бирче бир тайпа жамаат бирче сени булан оьре турсун деп айта. Жамаат намаз къылмакъ учун. Демек, я шо давну, къазаватны ичинде де Аллагьу Таала жамаат булан къылыгъыз намазны деп буйрукъ эте болгъандан сонг, давда да тюгюл, къазаватда да тюгюл заманда, къардашларым, муну къатты суннатлыгъы, фарзун кифаялыгъы, бир ерде сама жамаат булан къылынма борчлугъу юртну ичинде, я шагьарны ичинде дагъы да гючленедир. Давну ичинде, гёресиз чи, давну ичинде яшынып, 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 гьариси гьар ерде къылып къоюп болур эди. Шо заманда да оьре туруп, саффу болуп, бир тайпа адамлар сени булан жамаат къылсын деп айта. Бирлери яшынсын, сизин сакъласын деп айта, алдыгъызда къылычлар булан токътап, бирлеригиз шо жамаат булан намаз къылыгъыз деп айта. Ай, шо къазаватны ичинде де шолай жамаат булан къылмагъа Аллагьу Таала буйрукъ этгенден сонг, шолай жамаат булан къылмакъны арив гёргенден сонг, булай эркин заманда жамаат булан намазны къылмакъ, къардашларым, дагъы да артыкъдыр. Жамаат булан къылынагъан намазны савабы да Аллагь ягъында, къардашларым, артыкъдыр янгыз къылгъан намаздан эсе. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ ب27 درجة». Жамаат булан, мисал учун, муна гьали Балтавулдан гелди, Ильяс гьажи гелди, Ималитдин гьажи гелди дегенлей, жамаат намазда къылып, межитинде гелди. Гьали уьюнде къылгъан намаздан эсе, шо жамаат булан къылгъан намазы, гьар шунда къылгъан йимик болсун, башгъасы болсун, индемей къылгъан намаздан эсе 27 даражагъа Аллагь ягъында артыкъдыр деп айта. Амма жамаат булан намаз къылмагъа онгайы бар тура туруп адамны, янгыз къылып къойса, гьали уьч адам да болуп яда къолай адам да болуп, о нечик бола экен, ону гьали Аллагь ягъында? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар да айта гьадисинде: «ما من ثلاثة في قرية أو بدو لا تقام فيهم الجماعة إلا استحوذ عليهم الشيطان، فعليك بالجماعة فإنها يأكل الذئب القاصية». Гьеч юртда яда бир авлакъ ерде уьч адам болуп, яда уьч адамдан кёп адам болуп, шо адамлар жамаат булан намаз къылмайлы, янгыз-янгыз оьз башына намаз къылса, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шолай оьз башына намаз къылмас, жамаат булан къылмайлы, шайтан шолагъа ес болуп тюгюл эсе, деп айта. Шайтан шоланы къуршап тюгюл эсе, деп айта. Демек, гьали уьч ёлдаш бар биз бир ерде. Гьа, намаз болду, намаз болгъан заманда атылып мен нере туруп айрыча къыламан. Камалитдин гьажи де айрыча къыла, Ислам агъай да айрыча къыла. Агьа, бизин шайтан елеген экен. Не этме тарыкъ? Гьа, бу ерде биз гьазирине 27 савап къазанып къоюп бола эдик, Аллагьны рази этип къоюп бола эдик, ёкъ ерден оьз башыбызгъа, бизге шайтан юрегибизге салды, айры-айры къылып къоюгъуз, айры-айры къылып къоюгъуз деп, шу заманда биз Аллагь ягъында эретургъан ерибизде къазанып болагъан, олай да, булай да къазанып болагъан савапдан магьрюм болуп къалдыкъ. О саялы, гьа, мен тавушум арив тюгюл, яда буса мен булайман чы деп айтмайлы, азгъына амал этип болагъан адам, эретуруп, гьа, бирев къамат эте, къамат этип билмей буса да, къылагъан заманда бирев алда токътай, эки адам артда. 10 адам бар буса, бирев алда токътай, тогъуз адам артда. Уялмайлы, тартынмай, гьагиз гьали, гьагиз гьали деп жамаатгъа бираз белсенмеге тарыкъ. Не ерде болуп къалсанг да. Мисал учун, авлакъгъа чыкъгъансан, яз вакъти, киринме баргъансан, кёл дейсен, бир ер дейсен, оьзен дейсен, ма тюш намаз болду. Гьар ким оьз башына къылмай. Тап-таза от да бар, эркин ер де бар. Жувунмагъа, намаз жувунма ер де бар сагъа, агъып барагъан таза сув да бар. Жувундунг кёлде намазда, эретурдунг, жамаат булан намаз къылдынг, 27 даражаны Аллагьу Таала берди. Амма шо ерде гьар ким оьз башына алгъасап-алгъасап, бир турду, бир йыгъылды деген кюйде къылып къойса, шоланы шайтан къуршагъандыр деп айта. Шайтан шолагъа ес болгъандыр деп айта. Жамаат намазны булай къатты салмакълыгъы Аллагьу Таала шариатыбызда не учун? Неге тюгюл де инсан, деп айта китапларыбызда, шариат китапларыбызда, ону булан, муну булан машгъул болуп, дюньяны ишлери юреклерин, муъминлени бир-биревден, бир-биревден арек этип, арек этип юрюй деп айта. Амма гюнде беш керен жамаатны ичинде, намазда, авулунда гёрюнюп къалса шо адам, деп айта. Ай, шо дюнья ишлери машгъул этген затлары, яда буса палан сагъа арив сёйлемеген эди, яда сени кепингни бузгъан эди, яда буса сени артынгдан сёйлеген эди, сагъа булай гъыйбат этген эди, бутан этген эди деген юреклени иритип, тегишлеп къояр, бусурманлыкъ артар, агъалыкъ, инилик, дин къардашлыкъ артар деп айта, гьар жамаат намазда бир-биревге гёрюнген чакъы муъмин адамлар. Гьали жамаат намазгъа, бары да намазгъа барып боламы адам? Болмай. Гьали шариат булан жамаат намаздан къалмагъа ярайгъан узрулар бола. Гьали шо жамаат намаздан къалма ярайгъан узруланы булай бар халкъгъа бир йимик тиегени де бола, айрыча гьар кимни оьзюню аврувуна, къаркъарасына гёре тиегени де бола. Мисал учун, гьали бар халкъгъа бир йимик тиеген узрулардан فكمطر. Къатты янгур ява. Намаз чакъырды, къатты янгур ява, барып боламысан жамаатгъа? Барып болмайсан. Гьали чи машинлер де бар да озокъда. وريح عاصف بليل, яда гече, яда гюндюз къатты ел чыкъгъан, адамны учуруп къойма турагъан йимик. Шу себепден де жамаатдан къалып къалмагъа ярата. ووحل شديد في الطريق, къыргъа чыкъдынг, хав бар, юрюп болмайсан. Ончакъы да шолай гьалдасан, о саялы жамаатгъа барып болмайсан. Шолай узрулар бар заманда жамаатдан къалмагъа яраймы десе, ярай. Шу, ай, биревге чыгъып, ел биревге къалып къалмай чы. Ел чыкъгъан буса, бар халкъгъа бир йимик чыкъгъан. бек къатты янгур бар буса, бар халкъгъа. Бу сийрек болагъан ишлер дагъы, сийрек болагъан ишлер. Шулай къалып къалмагъа ярайгъан узруланы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисиндеги Ибну Умар радияллагьу ангьума айта болгъан: «أذن للصلاة في ليلة ذات برد وريح». Бир къатты сувукъ ва ел бар гече Ибну Умар намазда чакъырып, ثم قال, арты булан къычырды деп айта: «ألا صلوا في الرحال». Намазланы уьйлеригизде, уьйлеригизде къылып къоюгъуз деп къычырды дей. ثم قال, арты булан айтма да айтды дей: «إن رسول الله صلى الله عليه وسلم», гьакъ кюйде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, «كان يأمر المؤذن إذا كانت ليلة ذات برد ومطر أن يقول». Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны болду деп айта Ибну Умар деген асгьаба радияллагьу ангьума. Оьзю шулай бир сувукъ гече, яда буса къатты ел бар гече, яда буса къатты янгур явагъан гече: «ألا صلوا في رحالكم، أي منازلكم ومساكنكم». Турагъан ерлеригизде, уьйлеригизде къылып къоюгъуз намазланы деп, аяп адамланы шолай ихтияр бере эди деп айта. Шолай ам, общий узруланы ичине гире шу мен эсгерген оьрдеги узрулар. Амма адамны айрыча оьзюню бир хас, оьзюню булан байлавлу узрулар болуп къалма да бола. Нечик? فكمرض. Адам авруй. Гьалиги, мисал учун, гьалиги аврувлар булан муна бираз югъагъан аврувлар болуп къала. Ай, гёресиз, ковид дей, башгъа коронавирус дей, ва башгъа-башгъа оьзюню бир кюйсюзлюгю бар къаркъарасында. Кепсиз жамаатгъа барып болмас йимик, яда барса оьзюню авруву бир башгъа адамгъа югъар йимик къоркъа буса, яда буса адам, айтайым, самурсакъ ашап къойгъан, согъан ашап къойгъан, яман ийис гелер йимик авзундан, къырыйындагъылар жамаатгъа оьре тургъан заманда шолагъа пуршав этер йимик. Шулай случайлар да буса, шулай гезиклер де, озокъда, биле-биле туруп, гьали намазгъа барагъанында ашамагъа ярамажакъ. Амма биревлеге къонакълай бардынг, ашап къойдунг, къырыйында межит бар эди, бираз бармагъа бираз уялдынг, ай, малайиклеге де эдепсиз боласан, ай, межитни де ийисге, согъангъа, самурсакъгъа, башгъа затгъа толтураман деп шулай ийис гелир дей бусанг, шу заманда да шу жамаатдан къалып, янгыз къылмагъа да ярата сагъа шариат. Адам бек ач, бек сувсап, яда буса шо бир межитге багъып барагъан заманда бир зулмучу оьзюгер зулму этер деп къоркъа буса, гьалиги заманда йимик болмагъан чы. Жамаатгъа барагъан заманда авлакъдан, къотандан тавалакъ барып къалагъанлар да болгъан. Ёлда къачакълар чыгъып, оьзюгер шулай пуршав этер йимик гьалда буса адам, шо заманда да жамаатдан къалмагъа шариат ихтияр бере. Амма шу гьалиги заманда буса, къардашларым, шу узруланы кёбюсю ёкъ дагъы биз билеген кюйде. О саялы бола-бола туруп жамаат намазгъа гьаракат этмеге тарыкъ ва жамаат намазны гьукмуларын да билмеге тарыкъ. Неге тюгюл эсе, гьар жума гюн биз къылагъан жума намазыбыз шу жамаат намазны ичине о да гиреген саялы. Аллагь борч этген. Гьали имам, бары да имамлар бу мени йимик осал, зайып болмай чы. Гьали жамаатгъа намаз къылдырагъан адамны оьзюню артындан адам жамаат намаз къылар йимик, яда буса авул межитде болсун, уллу межитде болсун, шо эки де адам бирев биревню артындан намаз къылар йимик. Не йимик ишлери болмагъа тарыкъ, не йимик пикрулар болмагъа тарыкъ. Шоланы ичине озокъда гире кёп затлар бар, аян этген шариат оланы. Оланы ичине гиреген затлардан бириси, къардашларым, гьа, сени алдынгдагъы имамны намазы барны билмек. Токъташасан юрегинг булан. Алдынгдагъы имамны намазы бар деп. И о имам да сени булан жамаат къылагъан, о да токъташа, артымдагъы маъмумну да намазы бар деп. Нечик? Ба, гьали сен намаз жувунуп гелдингми деп сорамайсан огъар. О да сорамай сагъа. Бусурман адам бусурман адамгъа биле чи намаз жувунмай межитге гелмейгенин, нетмейгенин. Амма гёрдюнг бир адамны сен, агьа, бир ёлдашлар булан, уьч ёлдаш, дёрт ёлдаш бир ерге бардыгъыз. О тагьарат алмагъа гирип чыкъды. Гьажатханагъа къуллугъу болуп гирип чыкъды, намаз жувунмайын да гёрдюнг ону. И алдынга тюшюп, жамаат къылдырмайын да имам болуп. «Эй, токъта гьали, къурдашым, къардашым, сен намаз жувунма унутдунг чу», – дей. «Мен жувундум», – дей о. Сен билесен о жувунмагъанны. Неге тюгюл, гёз алдынгдан таймагъан сен алдынгда о. Шо заманда шону артында сагъа биле-биле туруп жамаат намаз къылма яраймы? Ярамай. Неге тюгюл, оьзюнюки де ёкъ ону намазы. О сагъа къылдыргъан намаз болуп боламы? Болмай. Биле-биле туруп ярамай. Амма билмей къылып къойдунг буса ярай. Биле-биле туруп ярамай, билмей къылып къойдунг буса боламы десенг, артда билип къалдынг буса да намазынг болажакъмы, яда тёлеме тарыкъмы десе, тёлеме тюшмей. Муна шу ерин билме тарыкъ. Сонг шолай билме тарыкъ ишлеринден, жамаатгъа имам болуп намаз къылдырагъан адам болма тарыкъ Алгьамны, Къуранны тюз охуп билеген адам. Савлай Къурангъа гьюнери ёкъ буса, гьюнери ёкъ буса, шо охуйгъан Алгьамын сама тюз охуп билеген адам болма тарыкъ. Яда буса, мисал учун, Алгьамны тюз охуп билмейген адам алгъа чыгъып, Алгьамны яда Къуранны арив охуп билеген адам артда намаз къылдырса, шоланы намазы боламы десе, о алда къылагъан адамны намазы болажакъ, меники болмажакъ намазым. Неге тюгюл, о Алгьамны хата охуй эди. О хата охуйгъан адамны артындан тюз охуйгъан адамны намазы болмай. Амма Къуранны лап яхшы, булай бир мастер болуп, арив пагьмулу охуп билмесе де, Алгьамны да тюз охуй, Къуранны да тюз охуй. Муну тавушу да, башгъа заты да о бириси Самат-гьажиге етишмей, мисал учун, Расулнуку. Етишмесе де тюз охуп биле. О заманда Самат-гьажи арив охуп биле, Самат-гьажиге яраймы Расулну артында намаз къылма? Ярай. Неге тюгюл, Алгьамны тюз охуй, Къуранны тюз охуй. Амма экисин де бирче охутсам, ондан артда къала. Экисинден де къайсы алгъа чыкъса яхшы десе, озокъда, Самат алгъа чыкъса яхшы. Неге тюгюл, тавушу да арив, дагъы Къуранны да дагъы да артыкъ арив охуп биле, хатасыз да охуй, Расул да хатасыз охуй. Экиси де бу гьажи ёлдашларым, хатир къалмайгъангъа булардан мисал гелтиремен. Дагъы Расул да тюз охуй, амма ону йимик пагьмусу ёкъ охумагъа. Шу экисини де намазы болажакъ. Намазы болмай не гезик? Агьа, Алгьам охуп билмейген адамны артында Алгьамны да, Ясинни де, Къулгьуну да, Къуранны да тюз охуп билеген адам, эгер де артындан тюшюп къалды буса. Не этме тарыкъ олай болса? Бардынг бир авул межитге, яда буса Магьачкъаладан оьтюп геле эдинг, бир адам намаз къыла тура эди, ону артына тюшюп бир дагъы адам намаз къыла. Ма, булар жамаат къыла тура чы, мен де булагъа къошулайым деп къошулдунг маркача намаз, мисал учун. Янгы башлап тура эди, Алгьам охумагъа башлагъан заманда къарайсан, Алгьамны ярмалата. Яртысын тюз охумай Алгьамны. Бу заманда сен билдинг, агьа, сен мундан айрылып, янгыдан намаз къылмагъа тарыкъсан. Муну булан къылгъан намазынг сени болмады. Яда буса къоюп, ону охуй турагъанын гёресен, Алгьамны, къычырып Алгьамны охуй тура эди о, къарадынг, агьа, билмей. Бисмилланы сама тюз салмай тура о адам. Бисмилланы сама тюз салмай тура, къоясан, о намаз къылып битген заманда сени жамаатынг бар буса, булар булан къошулуп къылажакъсан. Дагъысы болмаса, янгыз къылажакъсан, яда буса хатир къалмай адам буса, огъар: «Мен имамлыкъ юрютейим, сен артыма тюшюп къал», — деп айтажакъсан, арив этдирип, хатир къалмай буса, гьатта янгыз къылып къойсанг да намазны, о адам сени артынгда тюшме сюймей буса, дагъы янгыз къылгъанынгдан артыкъ, тек олай адамны артына тюшюп къылгъан намазынг бир де окъда болмай къала. Янгыз къылсанг, жамаат болмаса, нечик де оьзюнгню намазынг сагъа болажакъ. Гьали бир ерде бар эди. Бир видеоларда Англияда бир къатынгишини гёрсете эди, арив Къуранны охуйгъан, кёп-кёп эргишилени алдына чыгъып, имам болуп намаз къылдырагъан. Бар эди шо, тюгюлмю? Гьа? Германиямы эди шо? Германия. Гьали шолай къылма яраймы? Ярамай. Эргиши къатынгишини артында жамаат къылма ярамай. А къатынгиши эргишини артында къылма яраймы? Ярай. Эргишини артындан къатынгиши де ярай, яш да ярай, эргишилер де ярай. Къатынгиши къатынгишини артында къылма ярай жамаатны. Бири имам болуп, къалгъанлары маъмум болуп къылма ярай олагъа. Амма къатынгиши эргишини алдына чыгъып, жамаат къылдыраман имам болуп дей буса, шо шариатгъа къыйышмай. Шоланы намазы болмай. Шуну билме тарыкъбыз. Гьалиги дюньяда не тюрлю зат да бар, бизде юрюлеген зат тюгюл буса да, адам, билген адам, оьзюню шо бир савутлангъан адам йимик, гьа, шуну шулар юрюте, гьа, шу шариатгъа къыйышмай шу деп айтып берип, оьзюгер билип къоя. Гьали имамны болмагъа яхшы сыфатлар. Гьали барбыз бир 20 адам, 30 адам, гьа, ким алгъа чыкъсын? Булай юртну имамы деген масъала тюгюл, гьали жамаат намаз къылдырмакъ учун ким алгъа чыкъма тийишли деп масъала гётериле. Шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта гьадислеринде, шундан биз итог этип айтсакъ, жамаатны арасында лап да шариатны яхшы билегени, Къуранны арив охуйгъаны, ва динни арив тутгъаны, ва йыллар табатында уллусу алгъа чыкъмакъ суннат бола. Шолай адам алгъа чыкъгъан чакъы савап да кёп бола ва Аллагь ягъында къабул болмакълыкъгъа да умуту кёп бола Аллагь ягъында. Билдигиз чи, шариатны арив англайгъаны, лап да арасында 20-30 адам бар, 50 адам бар, 100 адам бар. Жамаатгъа деп оьре турмас эди, гьа, бир о чыкъ, бу чыкъ дей, къайсы да чыкъса да ярай, тюз охуйгъанлары. Амма предпочтение, къайсы чыкъмагъа тийишли ва къайсы алгъа чыкъса яхшы деп соралына буса, сорав шариатны яхшы билегени, сонг Къуранны арив охуйгъаны, оьзюню динге ювукълугъу артыгъы ва йыллар табатында уллусу. Къара, йыллар табатында уллусуна да бизин шариат гьюрмет эте. Гьали дёрт адам бар, дёрт адам бар. Агьа. Дёртюсю де бир йимик охуй Къуранны. Амма бирисини илмусу артыкъ дагъы да. Динде, шариатны англаву кёп ва оьмюрге де уллу. Къайсы алгъа чыгъажакъ? Озокъда, оьмюрге уллусу ва динни де арив англайгъаны, Къуранны да арив охуйгъаны алгъа чыгъажакъ. А бирисилер чыкъса да ярай, ярамай тюгюл. Амма гьа сен чыкъ, гьа сен чыкъ деген заманда къайсы тийишлидир десе, шариатда билип къоймагъа тарыкъбыз, шолайы чыкъмакъ алгъа тийишлидир. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шогъар гёре оьзюню гьадисинде эсгере: «يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله». Къавумгъа имамлыкъ юрютюп, алгъа чыгъып намаз къылдырар Аллагьны китабын лап арив охуйгъаны деп айта. Эгер де бир йимик охуй буса деп айта, «فأعلمهم بالسنة». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын бек билегени алгъа чыгъар дей. «فإن كانوا في السنة سواء». Суннатны да бир йимик биле буса, Къуранны да бир йимик охуй, суннатны да бир йимик юрюте буса, «فأقدمهم هجرة». Аллагь учун Маккадан Мадинагъа къайсы тез гёчген эди буса, дин учун деп, шосу алгъа чыгъар деп айта. «فإن كانوا في الهجرة سواء». Бирче гёчген эди буса гьижрагъа, «فأقدمهم سنا», йыллары къайсы уллу буса, она шосу алгъа багъып чыгъажакъ деп айта. Шу гьадис бизге баян этди, къардашларым. Гьали энни бир сизге бирдагъы билмеге бир тамаша ерлерин эсгерейим. Жамаат намаз къылагъан заманда бизге булай редко ёлукъса да, биз гьали шуну билип къойсакъ, бизге илму болажакъ, иншааллагь. «يجوز اقتداء المتوضئ بالمتيمم». Гьали мен намаз жувунгъан адамман, Расул гьажи будун таяммум этген адам. Топуракъ булан жувунгъан. Яда ярасы бар къолунда, яда буса сув тапмагъан, авлакъда биз. Бу таяммум этген адам. Мен намаз жувунгъан адамман. Магъа ону артында намаз къылма яраймы? Шариат булан. Ярай. Неге тюгюл, таяммум этген буса да, таяммум этген буса да, полноценный жувунгъан чы о. Эки де тазалыкъ этеген затлар нече бар эди? Сув булан да ярай эди тазалыкъ этмеге, сув ёкъ ерде, яда узрусу бар буса сувгъа, топуракъ булан да ярай эди. О саялы намаз жувунгъан адам толу кюйде таяммум этген адамны артында намаз къылмагъа да ярай. Булай толу кюйде намаз жувунгъан адам аякъларына масулары бола чы, кожаный масулары, Расулну кюйде бола. Шо масу этген адамны артында намаз къылма яраймы? Ярай. Гьали бир уллу гиши бар, алим адам. О адам амма оьре туруп болмай. Мен оьре туруп боламан, барыбыз да болабыз. Бир шолай алим адамны гелтирди, гьюрмет этип, мажлисге деп. Жюнгютейге Сулайман шайыхны зияратына деп. О адам амма оьре туруп намаз къылып болмай. О олтуруп намаз къыла. Гьали шону гьюрмет этип алгъа чыгъарма яраймы? Шону артында биз токътама яраймы? Ярай шариат булан. Гьали о олтуруп къыла чы. Бола-бола туруп нечик къылма тарыкъ? Эре туруп къылма тарыкъ. Барыбыз да болабыз, о саялы эре тургъанбыз. О болмай, о олтуруп къыла. О саялы яраймы ону артында оьре туруп къылма бизге? Ярай. Биз оьре туруп къылажакъбыз, о буса олтуруп къылажакъ. Гьали шунда Набиулла гьажини уланы Агьматгъа табарак охутдум да. Дагъы гьакъыл-балигъ болгъан яш тюгюл. Сабий, сабий деген возрастдан да оьтген о. Нечик де булай балигъ болмагъан. 15 йыл битмеген дагъы огъар. Гьали шону артында бизге намаз къылма яраймы? Шолай гиччи яшны артындан. Ярай. Намазыбыз боламы? Бола. Шолай яшны артындан да, эгер де шо биз ола арив динде юрютеген, намазда жувунгъан, шогъар токъташа болгъандан сонг ярай. Уьзден адам къулну артында намаз къылма яраймы? Ярай. Сатып алгъан къулунг бар алдынгда, Алдынгъы заманланы сёйлеймен дагъы. Сатып алгъан къулу бар, къулну сата, къулну ала дегенлей, къулну гьукмулары шариат булан дагъы булай узденни гьукмулары йимик болмай, дагъы тёбен бола озокъда. Гьали шолай оьзден адам, къул адамны артында намаз къылма яраймы десе, масъала салынса, эретуруп о къамат эте, намаз къылдырмайлы тура имам болуп, арты булан эретуруп намаз къылма ярай. Гьали уллу болгъан заманда, хасокъда, уллу болгъан заманда сув яравун тутуп болмай къалагъан кюю бола эргишилер. Олагъа салисул бавли деп айта. Булай сув яравун тутуп болагъан жагьил адам шолай уллу адамны артында намаз къылмагъа яраймы? Эгер де биз токъташа бусакъ, ола шону уьстюндеги опурагъына сув яраву тиймеген деп, ва намаз чакъыргъандан сонг шо авратын да тийишли кюйде байлап гелген буса шо, сонг ва шо намаз чакъыргъандан сонг да жувунду буса оьзю, шолай адамны артында намаз къылма яраймы? Ярай. Шариат шолай ихтияр бере. Сонг, гьали мен къыламан, магъа борч болгъан яссы намазымны. Камалитдин гьажи къыла, маркачагъа етишип болмай къалгъан эди, маркача намазны. Яраймы огъар мен артымдан тёлеп къылмагъа? Ярай. Сонг, мен къыламан борч намазны, Сайфулла къыла тёлев намазны, сюннет намазны. Яраймы жамаат къылмагъа? Ярай. Ва бил акси деп айта. И наоборот. Арсанали къыла сюннет намазны, мен къыламан борч намазны. Яраймы ону артындан къылма? Бирче къылгъан жамаатыбыз боламы? Болажакъ. Муна шуланы билип къояйыкъ. Гьали къара, о сюннет намаз къыла, ону артындан къылма ярамай дейгенлер бола. Яда буса о борч намаз къыла, мен сюннет намаз къылма, огъар къошулма нечик бола дейгенлер бола. О саялы сюннет намазлар да бола чы, бир-бир оьзлер оланы жамаат булан къылма сюннет болгъан. Нечик намазлардыр олар? Мисал учун, янгур тилемек намазы, эки де байрам намазлар, сонг дагъы да, дагъы да, мисал учун, Рамазан айны витру намазлары йимик, Рамазан айны таравигь намазлары йимик, гече къиямул лайли деп къылынагъан намазлар йимик, шулай намазлар да сюннет бола чы къылмагъа жамаат булан. О, мен геч болуп гелип къалгъанман, къарайман, Абуш гьажи къылдырып тура уллу межитде уже таравигь намазланы. А мен яссы намаз къылмагъанман. Мен нечик этме тарыкъман? Къоюп яссы намазны таравигьлар къылма яраймы магъа? Яссы намаз къылмай туруп таравигьлар къылынмай чы. Мен къылма тарыкъман, о Абуш гьажи де, артындагъы бары да халкъ да ният этген таравигьлагъа деп, уже яссы намазны къылып битип, мен бусам ният этмеге тарыкъман таравигь намазлагъа деп. Тюгюл, яссы намазгъа деп. Яссы намазгъа деп ният этип, сонг таравигьларымны къылажакъман. Нече къалды буса таравигьларым етишип болмай ракатлар булан, шоланы бары да къылып битгенден сонг, эки буса эки ракат, дёрт ракаты буса дёрт ракат, экишер, экишер этип, оланы сонг къылып къояжакъман. Гьали имамны артындан сонг да намаз, жамаат булан намаз къылмакъ учун ва шо 27 савапны къазанмакъ учун да оьзюню бир-бир шартлары бар. Оьзлени юрютмеге герекли. Гьали эсгерейим, жамаат нече адамдан бола? Жамаат бола бир алдагъы имам, артындагъы маъмум деп айта да, маъмум. Бу имам алдагъы адам, маъмум артындагъы адам деп айтылына къала, перевод этсек шоланы. Эки адамдан жамаат бола. Экиси де олар эргишилер болма герекми? Тюгюл, шарт тюгюл башгъа, экиси де эргишилер болмагъа. То есть, уьйде гьали янгыз сен де барсан, янгыз къатынынг да бар. Экигиз де жамаат къылма яраймы? Ярай. Савап боламы? 27 бола. Уьйде къатынынг ёкъ, сен де барсан, айтайым, шо Набиулла гьажини уланы Агьматчагъы яшынг да бар. Яда гиччи, муна Абдулланыки йимик, сонг Тажитдин йимик. Шолай гиччи яшлар бар. Олар намаз къыла, жувунгъан, нетген, шолар булан жамаатынг болажакъмы? Болажакъ. Олар булан да бола жамаатынг. Дагъы сонг. Гьали энни жамаат намаз къылмагъа деп сен оьре турдунг. Гьали намаз къыл, сени жамаат намазынг ва савабынг да болсун учун сен не этмеге герексен? Имамдан алгъа чыгъып къалма ярамай. Оьре тургъан еринг сени, эре тургъан заманда имамдан алгъа чыкъма ярамай. Мисал учун, шу рядда мен де токътагъанман. Гьали Багьавутдин агъай да токътагъан, бираз алгъа чыгъып къалгъан менден. Багьавутдин агъайны намазы болажакъмы? Болмай. Не жамааты болмажакъ ону, не индемей намазда деп де саналмажакъ. Неге? Ниятны этген мени булан деп. Мени булан деп ният этген. Мени булан ният этген сонг мени артымда болма тарыкъ. Имам менмен, маъмум о. О саялы сиз гёресиз, гьажгъа баргъанлар, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны межитинде бек билдирип, шо гьали шо зонтиклер абзарында барысына да шолай яйып, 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 шо стрелкалар булан гёрсете. Шундан имамны алдына чыгъып къалмагъыз деп. Имам онда межитни ичинде, а бу къырдагъы халкъ буса, шо имамдан дагъы ряд алгъа чыгъып къалса, оланы намазы болмайгъангъа, оьре шу саффудан, шу гьыздан алгъа чыкъмагъыз деп айтып гёрсете. Основной затлардан бириси, билме тарыкъ аслу затлардан, имамдан алгъа чыгъып къалмагъа ярамай. Гьали бир керен мен эс этдим, бирев жаназа намаз къылдыра эди. О, онда оьлюню де салгъан, оьзю де токътагъан о ерде, бираз артгъа салынып къалгъан оьлю де. О оьлю артгъа салынса, о гьызны къырыйына, о да токътамай нетсин? О да борчлу о ерде артда токътап къалмагъа. А бу янгъа геле тура туруп, гьали бизин межит узун чу. 80 адам гире бир рядгъа. Ортагъа етише туруп, бу яндагъылар, биле, бурулгъанда гёзюм илинип гетди. Бу янда ортасындан башлап, бу сол якъгъа ерли 40 адам, о имамдан алда биз барыбыз да. Имамдан алда биз. Бизин жаназа намазыбыз боламы оьлюге къылгъан? Болмай. О саялы токътатып, ону бир азгъына алгъа тебермеге, оьлюню де алгъа салып, оьзюн де алгъа чыгъармагъа, шолай бир айтмагъа борчлу болдукъ. Не, тюзлемек учун. Бу бир эсигизде къалсын деп айтаман. Имамдан алгъа чыкъма ярамай. Гьали имамдан алгъа чыкъма ярамай. А имам булан бирче токътама яраймы? Бирче токътаса намазы боламы? Бирче токътаса имам булан намазы бола. Муна шу гьызда мен де токътагъанман, шу гьызда мени артымда намаз къыламан деп ният этген адам да токътагъан шу гьызда. Шолай этсе намазы боламы? Жамаат намазы бола. Амма шолай токътамакъ карагьат. Карагьат. Жамаат намазны ичине карагьат затны этемисем, мен шу эсгерилеген савабы, шу 27 фазила деген, савабы деген зат магьрюм къалып къала. О саялы биле-биле туруп токътамагъа яраймы имам булан бирче бир гьызда? Ма, олай токътасанг, сенден савапдан магьрюм къала экенсен чи. Олай болгъан заманда карагьат ишни этмеге бу ерде ярамажакъ. Не этме тарыкъ? Имамдан артда токътамагъа тарыкъ. Имамдан артда токътамагъа тарыкъ. Имамдан артда токътайгъан адам янгыз бирев буса, о нечик токътажакъ? Бирев буса, озокъда, о токътажакъ имамны, шу багъанч, имамны таманлары битген ерде, шу мени онг ягъыма гелип токътажакъ шу адам, шу адамны, муна мени шу болсун мени таманым, муну аякъларыны, бармакъларыны учлары токътайгъан кюйде токътажакъ. Муна шулай токътамакъ суннат. Бу мени аякъларым, эки де аякъларым. Муна таманым, бу гелген адамым буса, къырыйындагъы, бу кепде муну башлана аякъларыны бармакълары. Муна шулай токътамакъ суннат бола. Янгыз бир адам токътай буса. Тергев этилине, алда токътагъан, тенг токътагъан деп тергев этилине, не ери булан? Аякъларыны алдылары булан тюгюл, бармакъларыны учларындан тергев этилинмей. Таманларындан тергев этилине. Мисал учун, гьали намаз къылдырагъан яш, гиччи яш, айтайым, бир 11 йыллар болагъан. Ону аягъы гиччи бола. Мени аякъларым ондан, бармакъларым алгъа чыкъгъан, амма таманым ону таманындан артда буса меники, мени намазым боламы? Бола. Неге тюгюл эсе, бу ери алгъа чыкъмакъ деп саналмай чы. Шу таманы артда къалма ярамай. Артда къалма тарыкъ. Таманы чыкъма ярамай. Имамны таманындан шу адамны таманы тенг болса, тенг болду деп санала, карагьат эди тенг болмакъ. Таманы алгъа чыкъса, намазы бир докъда болмажакъ. Амма биз, залим адам, уллу аякълары булангъы яда уллу аякъ гийимлер гиеген адам токътады гиччи яшны къырыйында, бу бармакълары алгъа багъып чыкъгъан, амма таманы артда буса, шу адамны намазы болажакъ. Гьали энни булай намаз къылып тура эди бу. Онг янымда токътап мени. Сонг гелип токътады, бирдагъы адам гирип гелди. Бирдагъы адам гирип гелди. О не ерде токътажакъ? О токътажакъ мени сол ягъымда. Шо кюйюнде токътажакъ. Шу бармакъ, мени таманым битген ерде токътажакъ, шу бармакълары токътар йимик сол янымда. Ният да этип битип, токътажакъ сол янымда. Бу токътады онг ягъымда, бу токътады сол янымда. Гьали шуну булан битип къаламы намаз? Битмей. Битежек эди, эгер де бу гелмеген эди буса, бу онг ягъындагъы адам экибиз де шулай къылып тамам этме тарыкъ эдик намазны. Гьали энни къангъып гирип гелип къалды. Бу яндагъы бу экинчи адам, уьчюнчю адам да бу жамаатгъа. Межитге гирип гелди. Мисал учун, Балтавул межит. Гирип гелди, гелген заманда бу токътажакъ бу ерде. Ният да этди, битди. Ният этип битип, токътагъандан сонг, экиси де яда имам алгъа багъып чыкъма герек. Яда имам алгъа багъып чыкъма герек. Яда буса булар экиси де артгъа багъып чыкъма тарыкъ. Кёбюсю гьалда имам алгъа чыкъма болмай, неге тюгюл десе, яда тамгъа токътап бола чы да, да алгъа барма имкан ёкъ, яда мигьрабны ичинде бола намаз къылдыра туруп. О саялы булар шулай токътагъандан сонг, экиси де токътагъандан сонг не этежек? Экиси де шулай артгъа багъып, бир абат алып, шулай примыкать эте дейим. Шулай, булай тувра алып къоймажакъ аякъланы, булайына да алып аякъланы, булайына да алмажакъ. Шулайына, примерно, шулай токътайгъан кюйде уллу абатлар алып токътап къалажакъ имамны артында. Экиси де. Дагъы онгай ёкъ буса, артгъа бармагъа да, алгъа бармагъа да шолай битдирип къояжакъ, шо къошулгъан кюйюнде. Амма эркин межитде болуп, шулай межит йимик, онгай болгъан заманда, шо заманда шо экиси де, шо мен айтагъан кюйде, артгъа барып токътажакъ. Бириси ёлдашынг англамай къойса, сен артгъа чыкъгъан, биринги олай да болуп къала чы. Англамай къойду буса, англамай къойду буса, инбашына тиежексен. Инбашына тийип, англатажакъсан. О заманда да англамай къойду буса, дагъы не о сагъа, не сен огъар урма кюй ёкъ. Дагъы шулай намаз тамам болуп къалажакъ шо кюйюнде, дагъы шариатны гьукмусун шо адам англамагъан. Гьали къара, о англамай къойду буса деген соравгъа гёре жавап. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде Расулуллагь алайгьиссалам шулай намаз къыла тура болгъан, къырыйында бир асгьаба да бола. Гелип, оьлетургъан, гьали бир эки яшавунда болгъан ишлерден бириси гелип шулай Пайхаммар алайгьиссалам намаз къылагъан заманда сол ягъында токътагъан болгъан. Муну гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу янгъа багъып айландырып, бу ерге тургъузгъан. Янгыз къылагъан заманда. Къошулгъан адамны эки адам болгъанда булай токътагъан. Бирдагъы керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз къылагъан заманда къырыйында асгьабасы да бар, онг ягъындагъы, бирдагъысы гелип къошулуп бу ерге токътагъан. Гьали олар билмей чи, янгыдан башланып да, янгы жамаат намазлар, янгы юрюлюп, практиковаться этилип тура. Экисин де къолларындан тутуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай экисин де артында эле тургъузгъан. Экисин де. Гьали энни уьйде мен де, къатынгиши де намаз къыла, эки адам. Гьали олар нечик токътажакъ? Олар озокъда булай токътамажакъ. О эргиши токътай оьзюню еринде, къатынгиши тувра артында токътажакъ. Гьали бир имам да бар, къырыйында токътагъан эргиши де бар, сонг бирдагъы къатынгиши де бар. Нечик токътажакъ? Агьа, имам токътажакъ оьзю токътайгъан кюйде, эргиши де токътажакъ шо къырыйында токътагъан кюйде, булай артда тюгюл, къырыйында токътагъан кюйде эргиши де токътажакъ, къатынгиши токътажакъ, бир ряд артда токътажакъ, эргишини артында токътажакъ къатынгиши. Шуну да билме тарыкъ. Сонг, гьали энни жамаат болмакъ учун ва шо 27 савап болмакъ учун дагъы да шартларындан биз билме тарыкъ, дагъы суннат ишлеринден. Мени де, мени артымда токътагъан адамланы да мезгили, расстояниясы артындагъы 3 зирагъдан артыкъ болмай къалмакъ суннат бола. Демек, 3 зирагъ недир? 1 зирагъдур 50 сантиметр. Примерно, шо орта гьисапда 50 сантиметр. 50 сантиметр буса, мени де ва мени артымда токътагъан жамаатны да арасы метр ярымдан артыкъ болмай токътамакъ суннат. Билдигиз чи шуну? Гьали къара, авлакъ ер буса, мисал учун, намазлыкъларда бар, о онда яйды бирев куртканы, онда бирдагъы яйып къойду, созулуп, созулуп къалды. Шо жамаатны фазилаты, шо сыйлылыгъы болар йимик, 27 савап да къазанар йимик адам токътайгъан заманда имамдан метр ярымдан арек болмайгъан кюйде токътамагъа герек. Шолай суннат токътамакъ. Ону артындагъы саффуда шолай токътамакъ суннат. Ону артындагъы саффуда шолай токътамакъ суннат. Ай, саффуланы арасы, гьали шу затлардан оьлчеп къоюп да болабыз гьали. Гьали шундан шунда ерли метр ярым ёкъдур шулар. Метр ярым этмей, буланы бу суннат къайдадан, булай кёп уллу известный фирмалар, булай созуп этмеге кюй ёкъ. Шу метр 30 бармы экен деп эсиме геле. Метр 20, метр 30 болуп къалмагъа ярай. Шолай аралыкъларда токътайгъан заманда, шолай кёп узун болмагъан кюйде бир-биревден шолай токътамакъ суннат болуп токътай. Гьали гелип бир адам, гьали шу саффу толуп, шулай тыгъылып толгъан, бир адам гелип, малик геч гелип къошулма сюер жамаатгъа. Эгер де гьали шу саффу толгъан буса, толгъан буса, гьали арапланы арасында кёп бола. Бизде ол ончакъы практиковаться этмей, этсе яхшы бола бизде де о. Бир азгъына гьали шо эки адам гьали гёре, Мугьаммадали де, Камалутдин гьажини де бир азгъына, бираз инбашлары да тиймеген, бир аралыкъны къойгъанны гёре, бир адам гирер йимик тюгюл. Бир адам гирер йимик тюгюл. Амма мунда бир азгъына теберип, къысып берсе инбашлары булан, Ислам агъайны да, Абдулгьажини де теберсе, олар да токътап, бир адам токътап къалып болар йимик буса, шариат не айта? Шо ерге сен сугъул дей. Шоланы арасына гир дей. О башында да тюз токътамагъан олар. Башында тюз токътамагъан, бир-бирине тийип, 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 о къалгъан ер о ерде къалма тарыкъ эди. Лап ягъада къалма тарыкъ эди. Токътайгъанда да бир йимик токътамагъан, сен шолай гелип къалдынг буса, шоланы арасына гирип гел дей. Шоланы арасына гирип токъта дей. Янгыз токътамагъа карагьат бола. Гьали сен токътагъан сафу бар, къамп деп гелип, сен экинчи рядда токътап къалайым деп, сагъа янгыз токътама карагьат бола ва сагъа жамаатны савабы болмай. Эгер де сагъа онгай бар буса гирип токътамагъа арасына. Гирип токътамагъа онгай ёкъ буса, гирип токътама онгай ёкъ буса, не этежек? Шолай бир эркинлик тапмай буса, оьзю артда да токътап ва жамаат арасында бир адамны артгъа багъып тартмакъ да суннат бола. Шолай къошулажакъ. Нечик тарта ону? Булай этип тартгъан учун, нетген учун, о адам да, бу да ким экен, не экен деп айтып, расстроиться этип къалма бола, ачувланып къалма бола, урушуп къалма бола. О саялы бир базагъан къурдашынг бар чы, яда буса билеген, гьа, инбашынга тийген окъ, билеген бир къурдашынг бола, шогъар тийип, базып, шону артгъа багъып ниет чыгъарасан, о да сени булан оьре туруп, гьа, сиз эки болдугъуз. Олай чыгъарагъан заманда да бир къап ортасындан да чыгъарма да ярай ону. Бола-бола туруп ортасын бузмайлы рядны. Ягъада бар буса, ягъадан чыгъарып къоймакъ дагъы да арив гёрюне. Дагъы бир керен ягъада намаз къылдыраман, намаз къылдыкъ, нетдик, токътадыкъ. Бир олай бармы эди. Бир жамаат къылып битип, сонг къыламы эдик биз. А ойнайгъан бир гиччи яш бар. Гиччи яш бар. Огъар тийди, бугъар тийди, аркъабызгъа тийди, гьар ерибизге тийди. Яш чы о, яш. Дагъы мен намаз къыламан, бир вакъти аркъама тийди шолай. Бир дагъы намаз къыламан, аркъама тийди, бу ериме тие болгъан экен. Тиеген заманда мунда тиймек суннат бола бу. Машина бу ерине тиймек суннат бола. Башгъа ерге тийсе де ярай, амма бу ерине тийип уьйретсе, гьа, бу тийди деп эсине гележек. Мен де ону бир де эсиме гелмеген, нече охугъан адам буса да, о артымдагъы башгъа адамлар, эки адам оьре туруп, мен де имам экенни де билип, олар магъа тиебиз деп тие болгъан экен, булай тие болгъан олар бу ериме. Мен де тураман, о баягъы чабып ойнайгъан яш, барыбызгъа тийип, онда тийип, мунда тийип, бир бола чы бир гиччи яшны шолай ойнайгъан. Бу яш тие дагъы деп тураман. Я, олар айта артда: «Я, мы тебя узнали», – дей. «Биз сагъа булай тийдик, – дей, – сен туруп бизге къалгъан намазны къылдырамы экен деп тура эдик, – дей, – сен де къошулмадынг», – дей, олай дей, булай дей. Бир масхара да болду, кюлкю де болду. Шолай, о саялы хатир къалмагъа тюшмей, билип адам шо оьзюгер шолай тийгенни артгъа чыгъып къалма тарыкъ. Ва артгъа чыгъып къалмакъ бугъар да суннат. Не учун? «لينال فضيلة المعاونة على البر». Яхшылыкъ, къара, сен шуну ишни этсенг, о адамгъа сен кёмекчисен, бир яхшы иш этегенге. Огъар да бола 27 даража. Сен артгъа чыкъмасанг, огъар о даража болмай, о савап болмай. Сагъа, къара, о яхшылыкъны огъар етишдиреген саялтын, ортакъчы саялтын, сагъа да о яхшылыкъ бола, дагъы да уьстевюне. Савап бола. Кёмекчи болгъан яхшы ишге. Ондан сонг артда бир дагъы бир адам гелсе, ону ерине барып къалса да яраймы, яда булар булан токътап? Шо ерни япса яхшы болажакъ о. Неге десенг, онда бир бош ер къалып къалды чы. О уже бир, ондан сонг бир дагъы гелеген адамгъа гёрюнюш нечик гёрюне гьали бу ерде, къара. Толмагъан саффуда бир адамны ери бош йимик гёрюне. О адам озокъда гелеген заманда гирип гелип къалажакъ, къамтып шо бош ерге. Булар экиси де къалажакъ шо кюйюнде. Яда буса булай болажакъ, булай болажакъ, яда буса. О гелеген адам да уьчюнчю адам чы, уьчюнчю адам гелип бу ерге оьре тургъанны гёрдю буса, о ерни толтурма бажармады буса, ол биринчи чыкъгъан адамны я оьзю къайтажакъ, яда о къайтма бажармады буса, о артда гелгени къайтажакъ, бу къырыйындагъыны кепи бузулмас йимик. Бир керен жамаат намаз къылып битип, тёлев намазны къыла тура эдик. Къырыйыма гелип бирев къошулуп къалды. Агьа. Мен тёлев намаз къыламан. О магъа къошулду. Къошулуп битген сонг мен тёлев намаз эдим. Ону намазы боламы эди? Бола эди. Бола эди. Гьали къара, шо сагъа къошулгъанны аламаты болажакъ эди. Шо ниятда этип сагъа, къырыйынгда эретуруп, ниятда этип, инбашынга тийген буса, шо сагъа бир знак бере эди. Береди, агьа, мен сени артынгда маъмум болуп токътадым, сени булан жамаат къылма сюемен деген аламат эди о сагъа. Сен ондан сонг шу къалып тёлевюнг бар чы къылып турагъан, шону жамаат булан имам болгъан кюйде деп, авзунг булан айтмай, юрегинге ният тутуп къоя эдинг, узатып къоя эдинг. Алгьам охуп турагъан ерингде, мисал учун, яда Къулгьу охуп турагъан ерингде узатып къоя эдинг шону, сагъа имамлыкъны савабы болуп тура эди. Жамаат къылып тур, шо тёлевюню де жамаат булан къылгъанда йимик савап сагъа да болуп тура эди, огъар да болуп тура эди. О къошулуп бажармай къалгъан. Я, о заман гелип къошулдум мен. Мен шалашып этдик намазны. Агьа. Битген сонг англатдым, меники тёлев намаз эди деп айтдым. Тёлев намаз буса да, муна эс гелди чи, къара, шо саялы эсигизде сакълап къоюгъуз дедим. А шу тёлев намаз буса да, онуки де бола эди, сен артынга, поездинге къошулгъан деп. Бажармадым о ерде, ону англамадым. Гьа, шону англамагъансан. Уже гьали билдинг, гьали шогъар смелый кюйде сен, дагъы эзиклер, Аллагь буюрса, нечакъы тёлев къылып турамысан, сагъа бирев гелип къошулуп къалды буса, сен сагъа биргине бир этмек яхшы зат, имам болуп узатаман деп. Юрегинге тутуп къоясан. Ният этмейсен, авзунг булан айтмайсан, ният этесен, юрегинг булан тутуп этесен ниятны. Нече ракаатынг къалды буса, шонча ракаатынг сагъа да жамаат деп саналып къала бир дагъы да. О адамгъа да савап болажакъ. Гьали мен ният этдим имамны артындан деп, мисал учун, жамаат къыламан деп къыламан мен. А, янгыз айтып къойгъан учун болмай чы. Мен ону арты булан табиъ болуп юрюп турма тарыкъман, тюгюлмю? Юрюп турма тарыкъман. А юрюп турмай чы бир-бир адамлар. Бир-бир адамлар бола, гьали бу билдик уже, алгъа чыкъма ярамайгъанын билдик. Булай тенг токътап къалса да, карагьат экенин де билдик. Артда токътама герегин де билдик. Гьали булай токътайгъан ери алда тюгюл. Амма алгъа чыгъып къалды, яда буса кёп артда къалып къалды, яда буса бирче имам барагъанда рукугъа бара, имам барагъанда суждагъа бара, бираз да токътамай, нетмей. А шуну нечик этмеге тарыкъ? И нечакъы артда къалма ярай, нечакъы алгъа чыгъып къалма ярай? Муна шуланы да билмесе ярамай шариат булан. Гьали шоланы ичине гире. Не этме тарыкъ гьали? Имамны артында мен намаз къыламан, жамаат намаз къыламан деген адам не этме тарыкъ? Бир азгъына имамдан артда юрюме тарыкъ. Этеген ишлерин бир азгъына артда юрюме тарыкъ. Демек, нечик? Гьали мисал учун, имам рукугъа бара тура. Аллагьу акбар деп рукугъа бара тура. Рукугъа барагъан заманда, лап битип, ону токътагъан заманда бармайман рукугъа мен. Имам башлагъан заманда, шону арты булан бир азгъына артда къалып, магъа да бармакъ суннат бола. Бармакъ суннат бола. Гьали энни, сонг. Полный гьали шо ракаатдан барып бир рукнуну, намазны ичиндеги, барып гелгинчеге токътамакъ карагьат. Нечик, мисал учун? Къара, гьали алгьамны охуп битдим мен де, артымдагъы адам да алгьам охуп битди. Мен гьали Аллагьу акбар деп рукугъа баргъанман чы. Рукугъа барып мен «Самиаллагьу лиман гьамидагь» деп язылгъынчагъа мени артымдагъы адам тербенмеген. Шолай барып шо рукнуну битдиргинчеге токътап турмакъ магъа карагьат. Не этме тарыкъман? Гьали Аллагьу акбар деп имам башлады оьзюню ишин. Башлагъан заманда бир азгъына къоюп, арты булан бармакъ магъа да суннат бола. Амма шо барып гелгинче токътамакъ, шо карагьат. Барып гелгинчеге. Баргъан сонг бармакъ да ярай. Баргъан сонг барсанг, аны артына етишген болуп токътайсан, тюгюлмю сен? Амма о барып гелди буса, о действияны этип битди о, сен бусанг токътап токътагъан эдинг. Битме битгенсен, алгьамны охуп, артына къулгьуну да охуп битгенсен, токътап токътагъансан. Шолай болмайлы, имам тербенгендокъ, арты булан шо имам этеген рукнуну этмек сагъа да суннат болуп токътай. وإن تأخر عنه قدر ركنين طويلين كأن ركع واعتدل ثم سجد ورفع ولا يزال المأموم واقفا من دون عذر بطلت صلاته. Агьа. Гьали имамдан кёп артда къалып къалды. Гьали алгьам охудум мен, къулгьу охудум мен, узрум да ёкъ, артымдагъы имам, маъмум да охуду. Амма имам рукугъа барды, язылды, суждагъа барды, артындагъы маъмум шо заманда да эретуруп тура. Муна шунчакъы артда къалды буса имамдан артындагъы маъмум, шону намазы бузула. Муна шу важный зат, шуну билме тарыкъ биз. Мугьиммун деп бола шариатда билмеге, эсинде сакъламагъа, башында сакъламагъа герек зат шу. Къарагъыз гьали, арив шуну картинкасын, суратын билип къойсагъыз, яхшы болажакъ. Гьали мен рукугъа бардым, как имам. Рукудан язылма да язылдым. Суждагъа да бардым. Артымдагъы маъмум буса, алгьамды охуп битген, сурасын да охуп битген, огъар сура, мен охуйгъан сонг огъар сура охума тарыкъ тюгюл эди, магъа тынглап къалма тарыкъ эди. Алгьамды охуп битген маъмум эретуруп да еринде. Мен суждагъа баргъынча, биринчи суждагъа баргъынчагъа. Шу заманда шу артымдагъы маъмумну намазы батил бола. Намазы болмай. Намазы бузула шо ерде. Нечик бузула ону намазы? Башгъа о дагъы зат этген. Не учун бузула о? Неге тюгюл де, ният этген имам булан къыламан деп. Оьзю я имамгъа табиъ болуп, заманында ону арты булан да бармай. Я да айрыча ният этмеген, башында айрыча намаз къыламан деп. Я олай айрыча къылагъан намаз болмады муну. Я да буса имамны артындан къылагъан намаз болмады. Неге тюгюл, муну действиялары имамны артындан тюгюл. Эретуруп токътагъан. Шуну билме тарыкъ. Амма гиши булай астаракъ алгьамны охуйгъан адам буса, мисал учун къара, имам охуду алгьамны да, уьчюнчю ракаат, айтайым, сурада охулмайгъан уьчюнчю ракаат. Гьар затгъа мисал гелтирсе, арив эсинде къала. Гьали уьчюнчю ракаат, уьчюнчю ракаатда имам алгьам охуду, амма артындагъы адам уллу гиши. Я да имам бираз алгьамны чалт охуйгъан адам, артындагъы бу адам буса, уллу гиши, астаракъ охуйгъан адам алгьамны. Яртысына да етишип битмеген. Шо заманда мунуки узру саналамы шариат булан? Санала. Узру саналса да, шугъар, ма, постоянный о уже туруп, экинчи ракаатгъа эретуруп гетген о. Къачан онча ярай бугъар о кепде булай артындан бармай токътамагъа, алгьамны охуп турмагъа, къачан онча ярай? Ярай, имам рукугъа барды, язылды, бир суждагъа барды, язылды, экинчи суждагъа барды. Муна шу заман болгъунчагъа, эгер де бир сама действие этди буса, оьзю де рукугъа барма успеть этди буса, муна шу заман болгъунчагъа ярай. Ма о заманда етишмей, алгьамны охуп битмей тура. О заманда етишмей буса, не этежек? Къамт деп къоюп, къамт деп къоюп, шо этип турагъан ишин, имам уже экинчи ракаатгъа оьре турду чу. Всё, муну бир ракааты болмады, бу артдагъы маъмумну. Шо имам не эте буса, шону этежек. Имам не эте буса, шону этежек. То есть мунуки болуп токътажакъ, имамныки бола дёртюнчю ракаатгъа оьре тургъан. Бу буса, мунуки бу бажармады, барып эки де рукуланы, эки де суждаланы да этип етишип бажармады бу. О саялы шу заманда бу имам не эте буса, шону юрютюп къояжакъ. Бир ракааты къалып къалды чы муну етишмеген. Бу болуп токътай уьч ракаатны имам булан къылгъан, амма дёртюнчю ракаатны имам салам берген заманда дагъы да узатып, эретуруп, дёртюнчю ракаатын къошажакъ. Шуну да билме тарыкъ. Гьали имамны да, маъмумну да, экисини де бирче жамааты болар йимик, дагъы да шартларындан: ألا يكون بين الإمام والمأموم فاصل مكاني كبير. Имамны да, маъмумну да арасында кёп айырагъан зат болма ярамай. Кёп айырагъан зат. Нечик, мисал учун? إذا لم يكونا في المسجد. Олар экиси де межитни ичинде тюгюл заманда. Амма межитни ичинде биз, гьали айтайыкъ, Мадинадагъы межитни гёргенбиз чи, Мадинадагъы межит нечик уллудур. Альгьамдулиллагь. Гьали имам онда бола, амма булайына баргъан заманда булай акъ затлар булан равзаны бёлген, артын бёлген, уборка этмек учун бёлген, сонг къатынгишилени нефти затлар булан бёлген. А шоланы намазы боламы? Олар пердевлер чи бар да, япгъан. Имамны да, буланы да арасын япгъан. Оланы намазы боламы? О къатынгишилени намазы боламы? Я да имам, гьали мисал учун, имам шу ерде намаз къылдыра буса, онда бир пердев салып, о ерни уборка этмек учун бёлюп къойгъан, о артдагъылар бёлюнген бу имамдан. Оланы намазы боламы? Болажакъ. Неге? Бир межитни ичинде. Бир зданияны, бир межитни ичинде. Эшитме де эшите, бир зданияны ичинде де дюр. И аслусу межитни, межит деп къурулгъан. Артда къошулуп къошулгъан бир коридору тюгюл, бир башгъа заты тюгюл. Амма эгер де болсакъ биз межитде тюгюл, башгъа ерде, я да буса бирлерибиз межитдебиз, бирлерибиз межитге гирмейгенге, мисал учун, шунда бир мажлис къурабыз, язда яйып, агьа, бирлер мунда намаз къылдыра, имам намаз къылдыра. Дагъы къалгъанлар буса, къыргъа ерли чыгъып, къыргъа ерли чыгъып, онда ерли, артыбыздагъы площадка тегиш болсун, кёпюрлени уьстюнде ерли, о якъгъа багъып, Магьдили агъайлагъа багъып, онда ерли узатылма борчлу. Шо заманда шонда токътагъанланы намазы боламы? Болмакъ учун бир нече шартлар бар. Нечик шартлар? Къара, имамны гёрегенлени гёрме тарыкъ. Имамны гёрегенлени сама гёрме тарыкъ. Нечик? Гьали къара. Гьали имам бу ерде токътагъан, бу ерде биз токътагъанбыз. О рядда токътагъан о ерге ерли. Она о эшикге ерли, ондан о не узатылып эшикге ерли чыкъгъан о ряд. Она о Умар-гьажилерден оьтюп, ари багъып чыкъгъан о ряд. О не ерли. Сонг о эшик ачылгъан, ари багъып. Ачылгъан. О онда токътагъан адам, бирев буса да, онда токътагъан адам бу ерде токътагъан адамланы гёре. Тюгюлмю? Олар буса мундагъыланы гёре, имам булан байлавлу. Шу бегилип къалгъан буса, шолар да бегилип къалгъан буса, о къырдагъыланы бирини де намазы болмай. Москвада неужели бола экен, бола экен? Гьали шуланыки, эгер де шолай ачылгъан буса, яда шу терезелер ачылгъан буса да, Ималитдин гьажи, шу терезелер ачылгъан буса да, муна бизинки гьали даже ачылмагъан буса да, микрофонлар бар, булай ачылгъан чы бу, гёре о адам. Неге тюгюл, перделерибиз ёкъ мунда бизин. Муна ман деп тура шиша, къырдан оьтюп барагъан адам да гёрюне. Шу заманда да болажакъ намазы. Амма гьали шулай токътагъан оьзю де, гьали гьажгъа баргъан заманда, гьажгъа баргъан заманда «Стекляшка» деп гостиница бар эди. Камалитдин гьажи булан да болгъанбыздыр шонда. Мен нече керен де айтма да айтдым. О ерде булай бары да бу ерде намаз къыла эдилер. Бу ерде онда бир къырдай зат яйгъан. Олар бир байлаву да ёкъ бу ерде. Гьатта имамдан да алда о ердеги халкъ бирлери. Олар къамп деп, олар да намазны тавушун эшитебиз чи деп, олар да къыла намаз, булар да къыла намаз. О болажакъ эди, эгер де булай чыкъгъан заманда оланы бир байлаву бар буса, имамны гёрегенлени сама гёре буса, олар артда болгъан буса. Къабургъасында токътап, имамдан да алда токътагъан бирлери, имам булан токътагъан теп-тегиш бирлери къырда. Къырда. Булай янаша булар да токътагъан. Тамны артында булар да токътагъан. Оланы намазы болуп болмай о къайдада. Муна шулай болуп къалмай, байлав болагъан кюйде, связка болагъан кюйде буса, шо заманда шоланы намазы болажакъ. Москвада не, Ималитдин гьажи, болмагъанман да. Москвада бир керен болгъанман, а так булайына межитинде болмагъанман. Нечик юрюле онда? Шо, Ималитдин гьажи, биз гьали сёйлейбиз дагъы Шафии мазгьабда. Олар татарлар кёбюсю, ондагъылар. Абу Гьанифа мазгьабны мен арив билмеймен. Бир аслу затларын билсе тюгюл эсе. Шоланы мазгьабында да болмайдыр деп эсиме геле, эгер де муна шу мен айтагъан условияланы эгер де сакъламагъан буса. Полностью канзилерине ерли тизилип толагъан. Шолай толтуртуп шолай бир затлар этедир. Тола, тола. Нече керен тола. Къара, булай заты да бар ону. О бир де о толмаса да канзилер. Эгер де шо къапу, эшиги ачылгъан буса шону, яда терезелер ачылгъан буса, о онда арекде токътагъан буса да, 150 метрден йыракъда тюгюл буса шо токътагъан адам. А шу межитден 150 метрден арекде буса, имам да, маъмум да аралыгъы бузула. Нечакъы о имамны артында намаз къыламан десе де, эгер де 150 метр, 300 зира бола, 300 зира 150 метр бола. 150 метрден йыракъда буса, ону уже намазы болмай, шонда токътагъан адамланы. Ал шу ерде имам бар, бу имамгъа тюгюл, имамгъа тюгюл. Имамгъа тюгюл. Гьали имам, межитни генглиги бар 50 метр. 50 метрден сонг, гьали токътагъан чы булар, толгъан, тыгъылып толгъан бу межит. Ондан сонг, шу 50 метрден де оьтгенден сонг, шу последний шу токътагъан, яда межитни тамындан, яда шу последний токътагъан адамдан 150 метрге ерли, шонда ерли йыракъда буса, дагъы арасында адам ёкъ. Дагъы арек тюгюл буса, шонда туруп къылагъан намазында адамны намазы бола, шу имамны артындан къылагъан. Эгер де дагъы йыракъ буса, болмай. Амма арасында оланы дагъы да бир 50 метрде бир де токътагъан, бир дагъы токътагъанлар бар буса, барыныки де бола. О саялы биз гьажда гёребиз чи, къара, орам-орамына токътап къалгъан, бу ерде биз токътагъанбыз, имам ният этди, о, муна Каъба уьйден туруп, биз токътагъанбыз, бу ерде 50 метр алда токътагъанлар бар, 100 метр алда токътагъанлар бар, бир-бирине табиъ болуп, бу ону гёре, о ону гёре, о гёре туруп, шолай гетеген зат бола. Къавшалдыгъызмы? Къояйыкъ. Яда соравлагъа чыгъайыкъ. Бираз аз болду бу. Гьали бир тамам этип къойсам да ярай, иншаллагь, шуну. Лап да аслу затлардан биз билме тарыкъ, дагъы да шу жамаат намазны ичиндеги аслу затлардан биз билме тарыкъ. أن ينوي المقتدي الجماعة أو الاقتداء. Имамны артында намаз къылагъан адам, мен ният этмеге тарыкъ, яда мен шу намазымны жамаат булан къыламан деп, яда имамны артындан деп. Гьали къара, эретурдукъ намаз къылмагъа деп биз. Гелип бир адам намазгъа деп къошулду. Намазгъа деп къошулду, амма имамны артындан деп ният этмей. Яда буса жамаат булан къыламан деп ният этмей. Имамны артындан деп айтмакъ шарт тюгюл янгыз. Шуну да билейик биз. Ниятлары бираз эркин ону. Мен ният этдим имамны артындан жума намазымны къылмагъа, фарз, Аллагьу акбар десе яхшы. Амма мен ният этдим жамаат булан шу тюш намазымны къылмагъа деп айтма да ярай. Жамаат булан деген мурат да, значит, жамаат булан къылабыз, жамаат не затдандыр? Толагъан жамаат имамны, маъмумну. Шо муратны бере о да. Мен ният этдим жамаат булан тюш намазымны къылма. Фарз, Аллагьу акбар десе де бола. Имамгъа табиъ болуп десе, дагъы да яхшы. Амма не ону айтмай, не муну айтмай, оьретуруп къалды буса, о адамны намазы боламы? Боламы, Расул, о адамны намазы? Нечик ойлашасан? А? Бола. Жамааты боламы? Жамааты болмажакъ. Неге тюгюл? Ният этмеди чи жамаатгъа деп. Жамаатгъа ният этмеди. Жамаат намазы однозначно болмай о адамны. А булай оьзюню намазы боламы экен? Оьзюню намазы болажакъ, эгер де болажакъ, оьз башына къылып тура буса. Оьз башына къылып тура буса, мен ният этдим, гьали биз барыбыз да ният этдик, биз ният этдик дёрт ракаат яссы намазыбызны къылмагъа, имам болгъан гьалда фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, мен этдим ниятны, сиз этесиз, мен ният этдим дёрт ракаат яссы намазымны къылмагъа, имамны артындан фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп биз къылып турабыз. Гирип гелип, последний адам о ерде, мен ният этдим дёрт ракаат яссы намазымны къылмагъа деп ният да этип, къылма башлай намазын. Эгер де шо къылагъан адам, биз рукугъа баргъанда рукугъа барып, язылгъанда язылып, суждалагъа барып, суждагъа барып, эгер де шолай совпадение болуп юрюп турса, шону оьз башына намазы саналажакъ. Оьз башына намазы саналажакъ. Жамааты болмай, оьз башына. Оьз башына деп ният этген чи. О жамаатгъа деп этмеген булай да, имамны артында деп этмеген. Оьз башына намазы болажакъ. Амма токътай буса о имамгъа. Гьали имам, мисал учун, яссы намазгъа чыгъып, охуй, айтайым, Табарак сураны охума башлады. Яда Амманы охуй, яда башгъа затны охуй, охума башлады. А о адам буса да алдын Алгьамны охуп битген, сурасын охуп битген, имамгъа табиъ болуп токътагъан оьзю. Ният этмеген, табиъ болуп токътагъан. Шо заманда не жамааты болмай о адамны, не индемей намазы болмай. Неге? Неге болмай десенг, неге де о жамаатгъа деп ният этмеген, ният бар затны башы. Жамаатгъа деп ният этмеген, амма оьзю токътап-токътап жамаат булан къыла намазны. Этеген иши де, действиялары да, амаллары да, этген нияты да башында бир-бирине къыйышмайгъан саялтын, шо адамныки не олай намазы болмай, не жамааты болмай. Не этме тарыкъ да олай адам? Янгыдан ният да этип намазгъа гирме тарыкъ. Гьали энни бир ахырынчы гьукмун да айтып къояйым. Шу жамаат булан къысгъача эсгере туруп гелеген. Билме тарыкъ. Гьали жамаат намазны 27 савабы бола адамгъа, бола. Имам салам бергинчеге етишгенде. Гьали биринчи ракаатгъа етишмеди, экинчи ракаатгъа етишмеди. Гьали имам «Ассаламу алайкум», «кум» деген шо мим бар чы ахырынчы, М буква. Шо М букваны айтгъынчагъа къол байламагъа успеть этди буса, мен ният этдим дёрт ракаат яссы намазымны къылмагъа, имамны артындан фарз Аллагь, Аллагьу акбар деп къол байлама успеть этди буса адам, ният этме успеть этди буса, даже олтурмагъан. Кёп бола чы олай, тюгюлмю, эс этгенсиз. Къара, межитге гирип барабыз, олтурма успеть этмедим, амма ният этме успеть этгенмен. Олтурма успеть этмегенмен. Даже олтурма успеть этмеген бусам да, успеть этмеген бусам да, имамны артындан ният да этип, шо такбиратул игьрамны, Аллагьу акбарны айтмагъа успеть этдим буса, шо «Ассаламу алайкум» деп мимни айтгъынчагъа, шо заманда магъа шо 27 савап, жамаат булан къылгъан савап бола. Шуну билип къояйыкъ. Успеть этмедим буса, болмай. Амма эгер де имам салам бергинчеге шолай ният да этгенден сонг мен олтурма тарыкъманмы десе, олтурма тарыкъман. Нечик? Ният да этдим. О имам олтургъан чы, салам бермеген, пока аттагьият охуп тура эди о. А мен саламны ният да этип, Аллагьу акбар деп къол да байлап, Гьали бу салам берир деп айтып токътап къалма ярамай. Мен огъар табиъ болуп этемен намазны, следуя за имамом деп айтгъанман чы. Не эте буса, шону этме тарыкъман мен. Шолай гиришип къалма тарыкъман. Шолай гиришип къалагъан заманда мен, шо имам олтуруп тура буса, олтургъанман. О, мен олтургъандокъ салам берди, а мен бусам нече ракаат къалдым буса, шону узатып къояман. Шуну да билме тарыкъ. Гьали энни олай болгъан заманда, олай болгъан заманда, имам булан дёрт де ракаатны бирче къылгъан адамны, артда шо «Ассаламу алайкум» деп айтгъынчагъа етишип къалгъан адамны да савабы бир болуп токътаймы дагъы? Болмай озокъда, болмай. 27 савапны бу да алды буса да, шо артда гелген адам алды буса да, гьар ракаатына ва гьар действиясына берилеген савабы бола. Имам булан бирче юрюдю деп. Айрыча савабы бола. Гьар ракаатлар саялтын берилеген саваплары озокъда бу бирче къылгъан адамныки кёп болажакъ. Амма бу общий жамаат булан къылынгъан деген савап бу артдагъы къошулгъан маъмумгъа да болажакъ. Сонг да намазны лап да танглангъан ери не ердир десегиз, жамаат намазны, къардашларым, дур. Лап да танглангъан ери, шо имам «Аллагьу акбар» деп айтып битмеклиги булан, сен де ният этип битип, шо ниятынгны группировать этип деп айта да огъар, шо топлашдырып, жыйып, имам «Аллагьу акбар» деп ният этди, сен янгы «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим» деп башлай турасан. Бу кюй тюгюл. Бу кюй тюгюл. Уже артда къалгъансан. Сен билесен, гьали Гьусейин гьажи намаз къылдырагъан кюйню билесен, Будулла намаз къылдырагъан кюйню билесен. Мисал учун, Балтавулгъа баралар, уже Ильяс нечик намаз къылдырагъанны биле. Агьа, уже оьре тургъан сонг, ниятны эте туруп узакъ къалмайгъанны биле. «Аллагьу акбар» деп айта туруп, сен де ниятны башлап, шо «Аллагьу акбарны» айтып битгенге, битегенге, битгенге кёп узакъ къоймай, кёп созмайлы, сен де шолай адатгъа гийирип, уьйретип къойма тарыкъсан, къаркъарангны тренировать этип, ниятны этип, о битгендокъ, арты булан сен де битер йимик «Аллагьу акбарны». Шугъар айтыла сафватус-салагь деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, гьар затны оьзюню бир танглангъан, айта чы, бир затны къаймагъы деп бола. Шо гьар бир затны оьзюню танглангъан ери боладыр деп айта, танглангъан ери. Шу жамаат намазны лап да танглангъан, шу асил, таза ери, лап да асил ери дурдур, шу такбиратул игьрам деп айта. Ай, шу имам ният этгендокъ, арты булан сен де ният этип, «Аллагьу акбар» деп оьре турмакъ. Сонг да китапда эсгерилеген лап да сыйлы заты ону, дагъы 40 гюн шо имамны артындан, 40 гюн шо такбиратул игьрамына етишип, «Аллагьу акбарны», «Аллагьу акбарны» айтып, шогъар геч болмайлы, шо биринчи ракаатына шолай етишип юрюген адамны Аллагьу Таала мунафикъликден сакълар деп бар эди китапда. Мунафикъликден, экинчиси азапдан сакълар, жагьаннемни отундан, азапдан сакълар деп эди экен. Шо эки зат бар эди. Гьасили калам, шолагъа бек макъталып айтылгъан, шо намазны, шо имамны арты булан шо такбиратул игьрамгъа етишип юрютсе. Гьали энни адам геч болуп гелип къалды. Гьали китапны япдым. Бугюнге китап булан зат тамам. Гьали имам геч болуп гелип къалды. Бирев геч болуп гелип къалды жамаат намаз къылып турагъан заманда. Ма геч болуп гелген адамныки де, бу къылып турагъан адамныки де, намазлары бирче къылып турагъан адамныки де ракаатлар бир йимик болуп болмай чы оланыки. Биз къылгъанбыз эки ракаатны, бирев гирип гелди, эки ракаатны, экинчи ракаатны къылып турагъан заманына къошулду о адам. О адамныки ракаат деп саналамы? Гьали поездни бола вагонлары. Не заман шо вагон барып шогъар тагъылса, тагъылды деп санала, ва шо ракааты болду деп санала. Не еринден тагъылса, не еринден тагъылса, шо тагъылма да борч ва юрютме де борч ону булан бирче. Амма шо этген действиялар ракаатгъа саналмай, кроме как эретургъан заманына шо бирче эретургъан ракааты саналса тюгюл эсе. Шону айырагъан ери дурдур рукуъ. Гьали Алгьамды охуп, Къулгьунду охуп яда башгъа сураны да охуп, имам «Аллагьу акбар» деп рукугъа баргъынча, бардымы, рукугъа бардым имам, рукугъа баргъынчагъа, то есть имам рукугъа барды, шо заманны ичинде шо артындан гирип гелген адам межитге, мен ният этдим яссы намазымны имамны артындан къылмагъа фарз, Аллагьгъа, Аллагьу акбар. Къысгъа ният этип, суннатларын айтма да, даже суннатларын да айтмагъа да успеть этмейсен, нечакъы боламыса тез къошулма сюесен имамгъа. Мен ният этдим дёрт ракаат яссы намазымны къылмагъа имамны артындан фарз, Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, Ният этдинг чи бир керен, бу такбиратул игьрамны, Аллагьу акбары борч. Однозначно муну айтма тарыкъсан бир керен. Сонг рукугъа барагъангъа бир дагъы айтмакъ суннат чы ону. Гьар этеген ишибизни Аллагьу акбар булан, сонг биргине бир «Самиаллагьу лиман гьамидагь» деп айтайыкъ, къалгъан бары да этеген гёчегенибизни, олтурагъаныбызны, турагъаныбызны Аллагьу акбарлар булан юрютмек суннат эди чи барысын да. Сонг рукугъа барагъан заманда да Аллагьу акбар деп айтасан. Шо заманда сен, имам шулай гётерилмеге успеть этгинчеге, сен барып рукугъа етишмеге успеть этсенг, шондан алдагъы шо сен пропускать этген затларынг бар чы, алгьамынг, къулгьунг, сонг шулар да сеники барысы да ракаат деп санала. Ракаат деп санала. Шо къылгъан ракаатынг да сени имам булан бирче бир ракаат деп саналажакъ. Амма шо шулай сен барып шу ерге етишгинчеге о гётерилди, имам рукугъдан гётерилди. Яда буса ондан да гётерилип, суждалагъа барып деди. Яда суждадан да гётерилип, экинчи суждагъа барып тура эди. Яда буса аттагьият охуй тура эди. О заман барып къошулдунг сен, къошулма да борч сагъа. Къошулма тарыкъсан, сагъа жамаат болгъан учун, болгъанны сюемисен. Къошулма да тарыкъсан, и къошулгъандан сонг, жамаатынг болгъанны сюемисен, о этеген ишлени этме де тарыкъсан, табиъ болуп огъар. Именно не ишни этемисе, шо ишни этме де тарыкъсан. Аттагьиятгъа олтургъан буса, олтургъансан. Аттагьият охуй буса, охуйсан. Амма шу ишлеринг сени савап болажакъ, охугъан деп айтып берип. Имамгъа табиъ болгъан деп намазынг да бирче юрюп туражакъ. Ракаат деп саналамы? Саналмажакъ. Пока эретуруп, бу да эретурду имам, сен де эретурдунг. Шундан сонггъу действияларынг сени нече болду буса, имам булан бирче, шунча ракаат деп саналажакъ. Амма рукугъа етишгинчеге, имам рукугъдан язылгъынчагъа успеть этдинг буса, шо ракаатынг сени бар деп саналажакъ. Гьа, успеть этдиммикен, этмедиммикен деген случайлар да бола, Абубакар. Боламы олай? Кёп бола. Мадрасада дагъы да кёп болма тарыкъ о. Къара, имам тура тура эди, сен къошула тура эдинг. Эгь, эгь дединг. Ай, олтурдуму экен, не, етишдингми, етишмедингми, шеклик тюшдю. Шо вакъти не гьукмуну тутабыз? Шо заманда тутажакъбыз шо гьукмуну шариат булан. Гьали ракаатым уьч болдуму яда ракаатым дёрт болдуму деп шекли адам нечик этеди? Уьчге санап, шону азгъа санап, бир дагъыны къоша эди чи. И артында эки сужда да этеди, тюгюлмю? Шону йимик, шо имамгъа шо ерде мен къошулма успеть этдимми экен, этмедимми экен деп шекликге тюшдюнг буса, шо заманда сен шуну как ракаат санамайлы, шондан къалгъанларын санап, нече етишмей буса, шону къошуп, бир дагъы ракаатын яда эки къошма тарыкъ буса, эки ракаатны къошуп, толтуруп, артында эки сужда этежексен. Не учун? Вдруг етишген эдинг буса, бир ракаат кёп къошгъан болуп токътайсан. Амма етишмеген эдинг буса, шо нече ракаат болду экен деп шеклик этген саялы этген сужданг болуп токътай. Алгьамны охума успеть этмесенг, Алгьамны охума да успеть этмединг. Сужда, недир, сураны охума да успеть этмединг. Бир зат охума да успеть этмегенсен, амма успеть этдинг рукугъа. О саялы айта чы да Имамутдин гьажи, Къуран охуп билеген адамны артында намаз къылса тюгюл эсе, Алгьамны тюз охуп билеген адамны артында къылмаса, гьали о, мисал учун, Алгьамны тюз охуп билмейген адам эди, рукугъа барып тура, а мен Алгьамны тюз охуп билеген адам яда Къуран охуп билеген адам, о Къуран охуп билмейген адамны артына бардым буса, о мени Алгьамымны гётерип болмай. А башгъа имам буса, Алгьамны тюз охуйгъан адам, на то он имам, шо ишлени барысын да шо рукудан гётерилгинче, намазны яртысы, ракаатны яртысы оьтгинчеге, шо мени ишлерим гётериле. Шо саялы билеген адам чыкъма тарыкъ намазгъа. Шоланы шо гётерип къоя, шо явуп къоя. Шо охугъан Алгьам шогъар да болуп къала. Муна шону булан покрывать этип къоя. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали ярай соравлар бермеге. Бадрутдин, бармы соравунг? Гьали шо намаз къылдырагъан имам, сол ярым эретуруп этеген адам сана бола чы. Шону ярай имам алып къылдырмагъа. Уьстюне арапдан ажасап дечи. Арив сорав, сен берген сорав. Арив сорав. Гьали бир адамны гёресен, авлакъ ер яда туалетге баргъан, эшигин де япмай, сув яравун эретуруп эте, тюгюлмю? Гьали шону артында намаз къылма яраймы дей, деп айта. Шолай сорав, тюгюлмю? Мен, мисал учун, къылмас эдим шолай адамны артында намаз. Неге десенг, тазалыкъ этме къыйын о адамгъа. Барыбыз да билебиз, эр гиши сув ярыв этеген заманда бек къыйын, уьстюне чачыратмайлы, нажас уьстюне тиймейли къылмагъа. Тагьарат алма къыйын, бир масъала. Экинчиси, гьали сув яравун этеген заманда чончуп этсин дей, олтуруп этсин дей, чончуп. Сонг юкюрюп, юкюрюп къалгъан тамчылары бар буса да агъыздырсын дей. Къолу булан юрютюп агъыздырсын дей. Бары да не учун айтыла? Тазалыкъ этмек учун. Неге? Оьре тургъан заманда, абат алгъан заманда, мисал учун, сув яраву чыгъып къалса дагъы да адамны, намазы да болмай о адамны. Сонг намазгъа да тиймей, намазы да бузула, намазгъа да тиймей, уьстюне, опурагъына тийген саялы. О саялы шо адамгъа, шолай адамгъа бир керен, эки керен айтма тарыкъ. Я, ярай буса, халкъ йимик, герти бусурманлар йимик, ярты бусурманлардан болмайыкъ, герти бусурманлардан болуп, шу тагьаратны бизин де юрегибиз тынышагъан кюйде эт къара деп айтып. Гьали, мисал учун, ёлдашлар барса, дёрт-беш адам. Барасан бир тайлар ювуп неме. Айтайым, язда бара чы авлакъгъа, тайлар ювуп неме бара. Арасында бириси бар, о бирев намаз къылдырып, алгъа чыгъып, алгьамда арив охуй, Къуран да охуй. Только агъачгъа багъып баргъан заманда къарайсан, оьре туруп эте сув яравун. Эй, инишка, ярай буса, яда агъам, агъайым, ярай буса, шуну сув яравунгну бираз тазалыкъ этип эт деп айтмагъа ярай шогъар. Шей хата болуп къалмас учун. Дагъы бармы соравлар? Шолар. Гьа? Бириси гюнлерде намазгъа бардым межитге. Агьа. Яссы намазгъа. Бираз къычырып айт, Камал. Олтуруп къалды аттагьиятгъа. Агьа. Сиз айтагъан кюйде сапар толгъан эди. Магъа гирме ер де ёкъ эди. Тийсем де, гьали олтургъан кюйде нечик чыгъар артгъа олар? Маънасыз сорав, гьали шо. Намаз жувунагъан бириси бар эди, огъар къарап нечик де успеть этдик. Гьали шо гелмеген буса, мен яныма успеть этмеген бусам, янгыз токътай эдим. Шондан жамият боламы эди? Сен булай шу Гьюсейн гьажиге лап билмейген соравну бережекмен деп белсенип гелгенмединг яда булай? Сизин айтайым, шо соравгъа жавап билмеймен. Бар зат, бар кюйде айтайым, билмейген затгъа билмеймен деп айтайым. Мен эки-уьч керен шо сен айтагъан зат гелип оюма, эки-уьч керен шо сен айтагъан зат гелип оюма мени. Дагъы оюма гелип, шогъар китапда къарарман. Китапда да ёлукъмагъан магъа о. Ёлукъмагъан, дагъы болуп къалгъан ситуация о сен айтагъан. Англадыгъызмы, яшлар, муну ситуациясын? Дагъы аттагьиятгъа олтургъан, бары да халкъ, гирме ер де ёкъ, арагъа толгъан ряд да бар, и бу гелген, бары да халкъ аттагьиятда, бу не этме тарыкъ? Бу да къошулуп намазгъа халкъ йимик охума сюе аттагьиятны. Имамны артындан жамаат савап болгъанны сюе. Яда мен сюемен. Дёртюнчю ракаат о да. Бир азгъына къалса, имам саламны бере, дагъы гелеген адам да ёкъ. О заманда не этме тарыкъ о? Мен оьзюм булай предполагать этеген ёрамышларым айтайым, китапда гёргеним тюгюл о. Шо бириси йимик боладыр шонда гьукмусу. Бириси йимик боладыр. Дагъы мен оьре туруп ният этежекмен. Артда гелгенмен, оьре туруп ният этежекмен. И ният этип, бир базагъан адамыма тийме тиежекмен, тийме тиежекмен, артда олтуражакъман. Шо заманда шо адам туруп чыкъса, артгъа багъып чыкъса, туруп, мисал учун, турагъан кюю бола чы, бир кёп движениясы, туруп чыкъса, магъа тийсе, мен шолай этежек эдим. Бу, айта тураман, мени ёрамышым, китапда гёргеним тюгюл. Неге тюгюл, эсгериле чи онда, къара, алдагъы адам, шо правила, шо эретургъангъа да, олтургъангъа да бир йимикдир деп эсиме геле. О онда айта чы, тийди буса бир адам, артгъа чыкъсын дей о. Значит, онда оьретургъан адам чыкъсын деп айтмай чы янгыз. Бу общий айтылынгъан, мен англайгъан кюйде. Олтургъан буса да, гьатта артгъа чыкъсын дей шо. Шондан мен англайман, шо астара кёп движение этмей, оьретуруп, бир абат алып, къамп деп олтуруп къалажакъ деп айта. Мен шолай этежек эдим. Магъа бирев тийсе де, мен шолай олтуруп тургъан, шолай этежек эдим. И оьзюм барып, бардым буса да, шолай тийип, шолай этежек эдим. Сонг булай жамиятгъа къошулагъан заманда артдан гелип, булай, ону ният этип башлап, сонг тийме тарыкъ сагъа, тюгюлмю? Артгъа чыкъсын деп. Или ният этмесе де яраймы тиймеге? Гьали къара, булай бола. Гьали сен, эгер ният этмесенг сен, гьали гелдинг, айтайым, Шо мисалгъа бизинки шо биринчи ряд гелип тура да, шо биринчи ряд толгъан. Артдан бир адам гелди, бир адамны артгъа чыгъарма сюе, оьзюгер къошулмакъ учун. Шо адам башлап гелип тийсе огъар, ният этгинчеге тийсе огъар, оьзю де гирмеген намазгъа, бир адамны, намазгъа уьйретип турагъан адамны бир этдирип къыргъа чыгъарагъанда йимик. Гьизни де бузуп, артгъа чыгъарагъанда йимик бола шариат булан. Гьизни бузуп, артгъа чыгъарагъанда йимик. Нечик этме тарыкъ? Тартиби, порядогу нечикдир десенг, башлап оьзю ният этме тарыкъ, токътап о ерде о. Сонг алдагъы адамгъа тийме тарыкъ. Оьзю де гирме тарыкъ башлап намазгъа. Сонг оьзю шо гирген намазында янгыз токътамасгъа, тийме тарыкъ, о адамны артгъа багъып чыкъма тарыкъ. Шо дагъы да бирлери эки движениени артыкъ этегенлер бола. Бираз къолай движение этегенлер бола. Шо да намаз чыгъагъан заман артгъа багъа. Чыгъагъан заманда чыкъма тарыкъ шолай. Гьали бир уллу абат алма тарыкъ артгъа багъып. Яда гьали гьажда бола шолай. Гьажда бола шолай. Гьали бир адам сагъа тийди чи. Бир адам сагъа тийди буса, муна шулай эдим мен, шулай токътагъан эки де аягъым мени, булай да алып, булай да алып, булай этсем, уьч абат бола, шо намазым бузула мени. Шулай чыкъма ярамай артгъа багъып. Нечик этме тарыкъ? Шулай токътагъан бусам мен, шулай бир уллу абатны алып, артдагъы сафгъа етишер, яхшы герилип бир абатны алып, экинчисин алдым, эки айланыш болду, эки тербениш болду, намазым бузулмады. Ва алгъа чыгъа бусанг, гьали къара, гьажда ниятда биз Мадинада яда Маккада, кёбюсю Мадинада межитде бола. Ният этген сонг да, къол байладынг, намазгъа гиришдинг, гиришген сонг да, о алгъа гетген, о алгъа гетген, о алгъа гетген, рядлар кёп чю дагъы онда. Алдагъылар показать этгинче намаз башлангъан, мундагъылар бара, бара, бара туруп, бу ерлер бошай, бу ерлер бошай. Шу ерни толтурайым деп бир абат аласан. Абат алагъан заманда булай да алып, булай да алып, булай токътама ярамай. Бир уллу абатны алып, эки булан битеген кюйде болма тарыкъ. Сонг, о ерде бош буса, бириси ерде бош буса, токътадынг чы буланы, токътады деп санагъандан сонг, бирдагъы уллу абатны алып, сонг бирдагъы чыкъма тарыкъсан. Шолай юрюле ону порядогу. Да, юрюп, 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 юрюп гетип къалагъанлар бола, шоланы намазы бола, бизин Шафии мазгьаб булан. Намазы бузула, то есть, шоланы. Бирев бир сорав бере. Сёйлеп, межитде биз дей, артында алгьам демеген, бираз алгъа адам бар дей, бираз алгьам охуп болмайгъан, охуп болмайгъан. Шону булан жамаат боламы деп сораса деп сорай. Нече боламса да бола. Шону булан къылсын шо жамаат. Неге десенг, о, къара, бираз алгьамны билмейген, бираз тетиги бар адам буса, албагь адам буса, мисал учун, о адам бир-бир гьакъыллы адамлардан да гьакъыллы чы о. Неге тюгюл эсе, я межитге гелме билген. Межит Аллагьны уью, борч, яхшы зат деп биле. Лап гьакъыллы адамларбыз деп турагъанлар да межитни танымай чы. Шо адамлар шо жамаатда къылсын, намазда бола, иншааллагь, къылынгъан намазы къабул да бола, о адам булан женнетде де олтура о, иншааллагь. Неге тюгюл, олай адамлар биринчи гире женнетге. Шолай. Инстаграмда бармы соравлар? Ишлейми Инстаграмыгъыз? Сорайлы, Умар-гьажи. Шат болдум сени гёргенде. Жума намазда геч гелдим. Аттагьиятгъа олтургъан. Шону баянлыгъы нечик болажакъ? О жума намазныки бираз, гьукмулары бираз башгъача геле. Гьали артдагъы бир ракаатгъа етишмединг буса жума намазгъа. Къара, гьали мунда айтды чы, шу ерде эсгердигиз буса, эс этдигиз буса. «Ассаламу алайкум» деп шо мим букваны айтгъынча, эм букваны айтгъынчагъа мен успеть этдим буса, «Аллагьу акбар» деп къол байлап намазгъа гирмеге, меники жамаатны савабы болажакъ деди магъа. А жума намазгъа геч болуп гелеген адамныки буса, бираз башгъа ону гьукмусу. Эгер де шо бир ракаат намаз къылдым мен, бир ракаат намаз къылдым. Ва экинчи ракааты жума намазны, ону жумада да айтарман деп тура эдим. Мен бираз насигьатны къысгъартмагъа деп зай этемен, бажармай къаламан. Баягъы зайып затман дагъы, узакъ болуп къала насигьатым сырына. Къысгъартып, къысгъартып уьйретемен адамланы, ялкъдырмайым деп айланаман, бажармай къаламан. Бир-бир жумаларда адамлар, гьали къарайман, бир эки-уьч жума эс этдим. Баягъы бираз сёзлер де арада болуп къалса, созулуп къала чы да. О саялы, гьа, геч къылына намаз деп эсине гелемсе ярай. Яда буса бир-биревлер ишден геч болуп гелип къала, нечик де болуп къала. Геч бола жумагъа. Намазгъа геч бола. Гьатта жума намазгъа, насигьатгъа, хутбагъа чы неге болмас? Жума намазгъа геч болагъанлар да бар. Шо адам, гьали бир ракаатгъа геч болду, экинчи ракаатгъа сама шо адам етишмеген буса, шо адамны жума намазы болмай. Умар-гьажи, шуну билип къой, къара, жума намазы шо адамны болмай. Эгер де экинчи ракаатына сама жума намазны экинчи ракаатына сама етишмеди буса, о адамны жума намазы болмай. Ма, экинчи ракаатгъа етишди деп саналады нечик? Гьали бу сагьат гетген дарсыбызгъа гёре, шо экинчи ракаатны, экинчи ракаатгъа оьре тургъанман, экинчи ракаатгъа оьре тургъанман, рукугъа барып язылгъынчагъа етишди буса шо адам, шо бир ракаатгъа етишген деп саналады чы. То есть экинчи ракаатына етишген деп саналады. Шо жума намазны экинчи ракаатындан, рукусундан язылгъынча етишди буса шо адам имамны артындан, шо адамны жума намазы бар, етишмеди буса ёкъ. А ниятын нечик этежек? Ниятын нечик этежек? Ниятын этежек шулай. Нечик этсе де, шо экинчи ракаатгъа етишди буса да, етишмеди буса да, биринчи ракаатгъа етишди буса да, артда геч болуп геле, биринчи ракаатгъа етишди. Бираз геч болгъан, биринчи ракаатгъа етишди. Яда кёп геч болгъан, экинчи ракаатгъа етишди. Нечик етишди буса да, жума намазгъа деп ният этежек о. Жума намазгъа деп ният этежек. Амма имамдан айрылгъандан сонг туш намазны, туш намаз этип тамам этмеге деп ният да этип, дёрт ракаатны къылажакъ. Англадыгъыз чы, дёрт ракаатны къылажакъ. Башгъалар йимик эки ракаатны этип оьре туруп къалмажакъ. Биринчи ракаатгъа етишген адам ва экинчи ракаатдан, рукудан язылгъынчагъа етишген адам, шонуку бола чы, онуку бир ракааты бола чы. О экинчи ракаатгъа оьре туруп, как жума намазы йимик битдирежек бу адам. Неге тюгюл, бир ракаатгъа сама етишген о адам. Жума намазны бир ракаатына сама етишген. Бу эки ракаат этип битдирежек. Шо экинчи ракаатгъа да етишмеген буса адам, ниятны этсе де жума намазгъа йимик, имамгъа табигъ болуп. Амма битдирежек дёрт ракаат этип, туш намаз йимик. Неге тюгюл, эки де ракаатгъа етишмеген саялы. Бек агьамиятлы сорав, билме тарыкъ сорав. Гьали тур, Абакар. Айт энни. Машаллагь, атылып бере турагъанлар, гёресен чи. Муталимлер шулай болма тарыкъ. Гьали сен билме тарыкъсан. Къалгъанлар да кёбюсю биледир. Сен билме тарыкъсан. Жамаат намаз къылагъан заманда дёрт аттагьият охулагъан случайны айт, хабарла, нечик бола шо? Я, герек. Гел, шу ерге барып гелели. Шу ерге барып. Айтайым. Маркача намазда биз. Билемисиз, шолай болма боламы? Бир намазда. Гьали хабарла гьали. Ай, бу яла, булагъа барып, жамаатгъа барып хабарла. Бакъдырыгъыз, олар барып. Яда бу ерге гел, къырыйыма гел. Гьасили. Не заман тагъылды шо гьали? Къара, айтайыкъ, имам поезд, локомотив, башы тартагъан, сюйрейген жамаатны. Артындагъылар вагонлар. Мен гелдим, биринчи, экинчи ракаатгъа булар «Самиаллагьу лиман гьамида», уже шондан сонг гелдим. Экинчи ракаатда. Да, экинчи ракаатда. Уже булар шо рукнудан гётерилди дагъы. Уже геч болуп ерине. Булар аттагьиятгъа олтурду. Принципиально шо ерде гелеми, яда буса? Кёбюсю шо ер, мен билемсем, шо ерде болма тарыкъ. Гьали просто Яхшы, яхшы. Сен этме, волноваться этме. Къара, сен охугъан адамсан, жамаатны алдына кёп чыкъма тарыкъ болажакъ. О сен уьйретме сюемен сени. Биширме сюемен, билей. Билей чи бир. Гьали уже Темирни нечик бишире, къатдыра Ималитдин, бир билей чи бир. Къыздырып сувгъа чома, къыздырып сувгъа чома. Дур, дур, гьали эсиме тюшюп тюз бара тура. Олар биринчи ракааты, билей, олтурдукъ. Охта. «Самиаллагьу лиман гьамидадан» гётерилди. Мен олагъа геч болдум. Олар уже гьали олтурма айлана. Мен олтураман, оланы биринчи аттагьияты. Олагъа засчитывается. А магъа о засчитываться этмей. И вообще магъа о ракаатгъа да саналмай, Гьюсейн гьажи. Сонг олар булан бирче къайтарып тураман. Олар булан бирче тургъангъа, гьали уже меники биринчи ракаат, оланыки уже уьчюнчю ракаат. Оланыки экинчи аттагьияты, а магъа о биринчи ракаатымдан кейин о аттагьият вообще засчитываться этмей. Олтур гьали, олтур шу ерде, Сайфулла, сен де гел. Сен де гел. Къара, дагъы сен биразгъына алгъа чы. Сайфулла, сен артында токъта. Сен муну артында намаз къылагъан адамсан. Шулай токътарсыз. Гьали къара. Сеники уже оьре тур гьали, Абакар. Уже экинчи ракаатны сен рукугъа да барып турдунг, тамаммы? Да. Шо заман гелген адам, Сайфулла. Муна гьали мен, муна рукудан мен турдум. Всё. Сайфулла, муна гьали гелди бу. Шо заман гелди Сайфулла, тамаммы? Да. Экинчи, сеники уже эки ракаатынг бар. Сайфулланыки бир де ёкъ. О да. Сени эки ракаатынг бар, Сайфулланыки бир де ёкъ. Гьали сен, соответственно, не этежексен? Мен олтураман уже ерге. Суждагъа барасан, не этесен, аттагьиятгъа олтурасан. Да. То есть принципиально мы деген замандагъы сорав, бир контрольный сорав эди, къара. Не обязательно, о именно шо вакъти гелмей. О шо арадан, шо арада, къара, рукугъа барып, экинчи ракаатда рукугъа барып гётерилген сонг, именно бу вакъти гелмеди. А суждагъа баргъанда гелди. Ну, вот. Сужданы арасында гелди. Аттагьиятгъа олтургъанда гелди. Да, да, да. Тюгюлмю? Да. Уже айтайыкъ, сен биринчи аттагьиятгъа олтургъансан. Да. Гьали къошулуп гелди Сайфулла, олтурду, сен олтургъан имам деп, о да олтурду. Да. Гьали токъта. Гьали сен артынгда табиъ болуп, сен биринчи аттагьиятны охуй турасан. Да. Сен имамсан, Сайфуллагъа да охума борчму? Артымда бош олтурма тюшмей огъар. О да охума тарыкъ, тюгюлмю? Да. Мунуки бир аттагьияты болду, тюгюлмю? Да. Но бугъар саналмай. Бугъар саналмай. Мунуки де бар бир аттагьияты, бир ракааты да ёкъ, бир аттагьияты бар уже. Сеники эки ракаатынг да бар, бир аттагьиятынг да бар. Да. Тур гьали энни. Сен де турдунг, Сайфулла да турду. Да, экибиз Сен уьчюнчю ракаат. Да. Ичинде охуйсан сен, о да ичинде охуй. Сен чи уьчюнчю ракаат, онуки биринчи ракаат. Олтурдунг, гьа, суждалагъа бардынг, рукугъа бардынг, олтурдунг. Олтурдукъ айтарыкъ. Гьа, олтурдунг, эки де сужданы да этип. Сеники ахырынчы аттагьият, экинчи аттагьият сеники. Да. Онуки биринчи аттагьиятмы онуки? Биринчиси де тюгюл онуки. Пока онуки биринчиси де тюгюл. Бир ракаат намазы бар, аттагьиятлар бир де болмагъан гьалда. Гьа. Гьали энни? Мен салам беремен. Агьа. Бу уже бара. Сеники уже уьч ракаатынг битди, эки аттагьият да болду, сен салам бердинг. Да. Гьали энни Сайфулла оьзю туруп, оьзюню намазын узата, тюгюлмю? Гьали мунуки бир ракааты битген чи янгы о, тюгюлмю? Янгы бир ракааты бар. Гьали бугъар не этме тарыкъ? Гьали бугъар, булай этме яраймы бугъар? Булай этме яраймы? Къара гьали. Бугъар, Сайфуллагъа. Гьа, яхшы, шу соравну бермей турайым, артда бережем. Гьали энни Сайфулла охуду Алгьамды да, рукуларын да, суждаларын да этип, олтурду, олтур, Сайфулла. Бир дагъы аттагьиятгъа. Мунуки нече болду? Уже? Уже уьч болду. Уьч болуп тура. Ракатлары эки. Эки. Аттагьиятлар уьч болуп тура. Да. То есть мунуки биринчи аттагьият тюгюлмю? Да, оьзюню. Фактически уьч аттагьият бар. Экисин юрютген не учун? Имамгъа табиъ болмакъ учун. Ниятны этгенче имамгъа табиъ боладынг. Бу да бир ону артына юрюме тарыкъсан сен. О саялы о эки де аттагьияты холостой гелмей, ону савап да болур, имамгъа табиъ болгъан саялы. Амма шариат булан саналагъанлары намазы болмакъ учун ва жамааты болмакъ учун ону Сайфулланы уже бу янгы эки ракаатны къылып бир аттагьияты болуп тура. Гьали не къала? Бир дагъы тура, Сайфулла, тур гьали. Уже уьчюнчю ракаатны да охуй, Алгьамны охуй, Къулгьуланы охумай, къайтарып барып рукулагъа да, суждалагъа да олтуруп оьзюню охуй борч аттагьиятын, тюгюлмю? Да. Борч аттагьиятын охуй, итого болду нече аттагьияты ону? Дёрт болду. Уьч ракаатлы намазда болду дёрт аттагьияты. Шолай случайлар бола. Гьали дёрт аттагьият бола, намаз боламы десенг, жамаат къылагъан заманда. Барлыкъ халкъ ойлаша ону, агьа, дёрт ракаатлы намаздыр о, яда буса дагъы да уллу намаздыр, кёп ракаатлар булангъы деп ойлаша. Тюгюл, шолай гьалгъа тюшюп къала адам. Уьч ракаатлы намаз буса да, имамны артындан табиъ болгъандан сонг, шо намазынг болгъан учун, савабы да болгъанын сюеген адам, юрютме тарыкъбыз шолайына багъып. Иншаллагь. Гьали мен береген соравну берип къояйым шу ерде. Давай. Гьали мен береген соравну берип къояйым. Гьали сеники уьчюнчю ракаат эди, Сайфулланыки биринчи ракаат эди. Бир аттагьияты, уже нече аттагьияты болгъан эди? Эки болгъан эди, тюгюлмю? Эки. Бир дагъы сорайгъыз гьали. Экиси де холостой болуп тура эди. Экиси де имамгъа табиъ болуп юрюлген аттагьиятлар эди олар. Ракаатлары янгыз бир болуп тура эди. Гьали бу турду чу экинчи ракаатгъа. Да. Уже оьзю тамам эте тура янгыз намазын. Экинчи ракаатгъа турду. Сонг аттагьиятгъа олтурмай, наоборот этип къоюп намазны, эки де ракаатны къылып битип, сонг олтурма яраймы эди огъар? Ярамай эди. Яраймы эди, ярамаймы эди? Тюгюл, экинчи аттагьият суннат, всё равно суннат буса да этме тарыкъ чы огъар. Ай, эргиши. Суннатны защитнигисен, Аллагь рази болсун. Суннат тас бола о ерде. Неге тюгюл, абгъаду салати деп айтып, намазны уллу составляющий суннат частьлары бола. Намазы болажакъ, шолай этип къойса да. Амма биле-биле туруп шолай этмек, намазны уллу-уллу санларын, уллу-уллу суннатларын къоюп къоймакъ адамны нукъсанлыкъ гелтире намазына. О саялы олай этмеге ярамай. Болуп намазы саналса да, ярамай олай этмеге. Чарасыз болуп къалып бир случай болса, этилинип къалса, шолай унутулуп турулуп къалгъан буса, намазы болажакъмы? Яда янгыдан тёлеме тарыкъмы десе, тёлеме тарыкъ тюгюл. Амма биле-биле туруп шолай этмеге ярамажакъ. Яхшы, Аллагь рази болсун. Абакар, расстраиваться этмединг, яхшы. Бир дагъы основной ер къалып къалды шо жамаат намазны. Айталым бираз. Айтдыгъыз чы, алдагъы адамгъа, например, артда гелгенде тийип, артгъа чыгъарды. Агьа. Бириси адам да онда гирип билмеди, уьчюнчю адам гелсе де. Агьа. Шо алдагъысы бираз шолай ортада, шо намаз битди, шо ярылгъан кюйде къаламы? Къала, шолай къалажакъ шолар. Олар къалажакъ. Неге тюгюл, олар булайына, булайына, бир-бирине къошула болса, олар кёп движение бола, кёп адам. Оланыки бир бузулгъан, даже шолай бир бузулду буса да, о адамны янгыз къоймас эди чи, муну чыгъаргъаны. Бажарды буса олар, уьчюсюнден де бириси сама гелме, яда гелген адамгъа суннат эди, по отношению о адамгъа суннат эди, о гелип къошулма. О да бажармады, булар да бажармады, шолай къалып къалажакъ, тамам болгъунча. Гьали? Бир вопрос сорайым. А? Мишик айлана буса, нечик этмеге? Не дей? Мишик айлана буса намазгъа къарагъанда. Алдын. Намаз къылагъан заманда мишик айлана буса, эгер де, мишик булай оьзюню ашама ярамайгъан жанланы ичине гире. Мишик ашама ярамайгъан жанланы ичине гире. Ашама ярамайгъан жанланы ичине гире, и ондан къайры да, сав, эгер де мишикден яда башгъа, айтайым, эт ашалмайгъан эшек, башгъа-башгъа жанланы, гьатта эти ашалагъанланыкин де дюрмю экен деп эсиме геле, хата болма сюймеймен. Гьасили калам, сав жанны, шо мишикни къаркъарасындан уьч яда уьчден артыкъ тюк шо оьзю намаз къылагъан ерге тюшдю буса, тёгюлдю буса, яда ишилген заманда уьстюне гелди буса, шо адамны шо заманда шо ери, шо тюклер тёгюлген ери, яда буса уьстюне тийди буса, шо уьстю намазгъа тиймежек деп уьфюрюп тайдырып къойма борчлу, яда сибирип тайдырып къойма борчлу. Янгыз мишик иширилип, о янгъа, бу янгъа айлана деп намазы бузулмажакъ адамны. Эгер де шо санына айрылгъан тюк уже нажас, шо тиймей намазгъа. Неге уьч деп эсгериле? Неге тюгюл, кёплюк шариатда кёп тюк деген зат. Кёплюк башлана уьч санавдан шариат булан. Шолай. Намаз къыла турагъан адамны алдындан оьтсе, намаз къылагъан адамгъа минусму, оьтген адамгъа минусму? Намаз къылагъан, оьтген адамгъа минус. Оьтген адамгъа кемчилик, оьтген адамгъа. Эгер де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, бир адам биле болгъан эди буса, бир адам биле болгъан эди буса, намаз къылагъан адамны алдындан оьтюп барагъан заманда болагъан гюнагьны 40 токътар эди деп айтгъан. 40 токътар эди деп. 40 токътар деген заманда асгьабалар тюрлю-тюрлю трактовать этген о сёзню. 40 йыл токътар эди деп айтгъанлар да бар гьатта. 40 гюн, 40 сагьат, 40 гюн токътар эди деп англагъанлар да бар. Тюрлю-тюрлю англагъан, ижтигьат этип. Амма аслусу, аслусу, шолай зат этмек гюнагь. Биле-биле туруп адамны алдындан оьтмек гюнагь. Адамны алдындан оьтген деп санала, Ималтдин гьажи, эгер де шо мен айтагъан метр ярым ерли, шо мени ерим шо. Шолай мен алдымдан гиши де оьтмес учун магъа шолай сутрат тутмакъ сюннет бола. Сутрат тутмакъ сюннет бола. Сутрат деп айта, алдыма бир зат салмакъ сюннет бола. Алдыма бир зат. Нечик англама тарыкъ ону? Гьали межитде буса, межитде буса, шо сутрат деп айта межитде. Лап биринчи ерде токътагъан, биринчи ерде токътагъан там. Там. Мен билеген кюйде там. Тартиби, порядогу шолай эсиме геле. Там биринчи ерде токътагъан. Гьали межитге гирдинг сен. Барып гьали межитни къап ортасында къылып да боласан, лап артында къылып да боласан, лап ягъасында къылып да боласан. Не ери яхшыдыр? Оьзюгер сутрат тутуп, алдына адам оьтмес йимик десе, там, лап биринчи рядда там бар ерде токътамакъ суннат. Биринчи. Сонг, шолай онгайынг ёкъ буса, яда буса о ерлер занят буса, багъанасы бар чы межитни, гьали уллу межитни багъаналары бар. Багъананы артында намаз къылмакъ суннат. Оьзюнг де токътайсан, метр ярымдан йыракъ болмагъан кюйде. Авлакъ ерде буса, авлакъ ерде буса, аса таякъны чанчып, яда буса дагъысы болмаса бир затны салып, яда межитлерде де бола, Турцияда, Саудовский Аравияда межитлерде бола, шолай бир затны салып къойгъан. Шанчаллы йимик салып, о бир этип салгъан, къарасанг, шону алдында оьтме, шу мени ерим деген йимик. Шолай зат салмакъ да сюннет бола, магъа да, намаз къылагъан адамгъа. Шону салгъанны гёргенден сонг, гьатта салгъанны гёрмеген буса да магъа, Шону алдындан оьтмей турма тарыкъ. Гьатта шолай сутратым да бар буса мени, бирев оьтюп барагъанны да гёре бусам, шогъар да гюнагь болмас учун мен шону шулай этдирип салып къолумну токътатма тарыкъман. И шо адам да магъа тынглап, шо гюнагьны къазанмас учун, гьа, бу эс этмей, гьажда да бола чы, эс этмей гетирилип къала. Каъба уью болмагъандан сонг, Каъба уьйде рухсатлыкъ, енгиллик бериле. Неге тюгюл онда болмайсан сен. Бары да халкъ намаз къыла, не этиле. Къалгъан межитлерде буса шо гьукму действовать эте. Межитлерде де, межит тюгюл ерлерде де. Шо адамны сен шулай токътатма ихтиярынг бар шариат булан. Шо адам сагъа тынгламай буса, гьатта теберме де ихтиярынг бар, уруп берме де ихтиярынг бар. Намаз къылагъан кююнгде де. Гьатта шо адам айтгъанынг этмей буса сени. Шо адам сагъа тынглама тарыкъ. Шо алдынгдан оьтме ярамай. О саялы, гьатта шолай бир зат да салынмагъан буса да сени алдынгдан, шону намаз къыла буса, гьеч онгай бар буса, онгай бар буса, артындан чыкъ. Чыкъма дагъы кюйде онгай ёкъ буса, бир зат салып чыкъ, оьзюнг эт шо сутратны. Оьзюнг салдынг, дагъы зат ёкъ, бёркюнгню чечип салып, сонг оьтдюнг. Огъар сен этдинг искусственный о сутратны. Алдындагъы перде ону. Шо сутрат дегенде баягъы уьйде намаз араз бола чы. Гьа, намазлыкъ да шо сутратгъа гире. Шону айтаман деп турайым. Шо намазлыкъны гьали мен яйдым чы, Маликдин гьажи. Намазлыкъны яйдым, шо англата магъа. Шу мени намазлыгъым чакъы ер, шуну мен шулай сутрат этип тутгъанман. Шо мени ерим деген. Шону англата. Шону сорамасы гелди. Тамам этейик. Валгьамдулиллагь.